Era. Era. ¿Te dedicaba al contrabando? No, perdona, la primaria nomás. Yo conozco esa Jonia. Sí, me imagino. Ay, el de Mario. Clorinda, Oriental y de ahí en lancha hasta Sajonia. El puerto. El puerto. Sajonia. El puerto. Sí, No. Y después de ahí al Mercado 4. Ay, de Mario, ¿eh? El circuito financiero de Paraguay. Buen día. Buen día, buen día. Vaya para Buen Roma. día, Osvaldo, Vale, Pablo. Hola, Hola. Sosa. Rafael, Bate coño, Osvaldo. Osvaldo, habla, Osvaldo. Buen día. Ven acá, pero ese hubiera ver nanemo acá la tormenta. No, anda a pegar, ahora ha sido un pedazo la de YouTube, esa yo. A ver. Le sopló el viento a Rafael. Humberto normal ahí porque esa y mañana que pues la tormenta no impedí, yo. Esa y Mario, anoche el viento muy fuerte. Mario llevó un la pedazo, vi. Mario. Ah, vos también, dice. Así sopló. Llevó un pedazo de un pedazo del techo que tengo acá, ¿viste? Sí. Rafael el Carpincho, ¿cómo anda, Rafael? De va, o sea, a tu ya. 35 kilos tiene. Ay, Le guardo un minuto, si hermano, cuera, Sí. ñañe por un año de atú. Y capturamos ñamo huella, ñane micrófono. Ah, ñañe por un Ya vino una. Debe pasar. Que no tengan pasado. Yo te quiero mandar a Carmen. ¿Qué Carmen? Muchas gracias, entero Bepe. Pues ya, ñañe por ñande atú árabe. Ah, ya, entonces, como de siempre, pe discurso público. Ha congregación guaraní, ome'ẽ tuicha maitei enterovépe. Ñañepyrũ hag̃ua de forma apropiada, jaguereko pe cántico número 8. Japurahéitava ha upe ñane hermano José Jorge ojapóta ñande pe oración ñañepyrũ hag̃ua. Upéicharõ japrepara pe ñane cántico número 8. Ñañembo'e. Jehová ore Ru yvágape reiméva, oñakãity ne renondépe, ome'ẽse ndéve ore aguyje ko ára porãitére, ikatúgui ropu'ã ha roaparta ko tiempo ikatu hag̃uáicha roñealimenta espiritualmente ko reunión rupive, roikuaa porã ko'ã mba'e nde reme'ẽva oréve ikatu hag̃uáicha orembarete rosegi hag̃ua ko mundo ivaietévape rojapo ne rembipota. Heta mba'e oĩ ñanembohasa, orembohasa asýva, pero roikuaa porãke nde Espíritu rupive nde ikatu oremombarete ha orepytyvõ ikatu hag̃uáicha rosegi ha rog̃uahẽ pe mundo pyahúpe. Rohejase nde pópe ko reunión, nde Espíritu Santo toĩ orendive ha roimese atento, roñatende porã ha upéi ág̃a ikatu hag̃uáicha rojepy'amongeta opa mba'e rohendúvare, ikatu hag̃uáicha rojapo ne rembipota nde reipotahaichaite. Roipytyvõ ore hermanokuérape avei, heta oĩ ijedáva, heta oĩ imitãva, péro enterove oñondive rojapose ne rembipota ha rog̃uahẽse pe múndo pyahúpe. Upévare roipota orevendesimi ikatu hag̃uáicha rosegi adelante. Rojerure ndéve perdón avei ha ko'ág̃a roheja nde pópe ko reunión ha agradecido romog̃uahẽ ne rendápe ko ore ñembo'e ha upéva rojapo nde Ra'y Jesucristo rérape ha heraitépe ro'e ndéve oñondivepa ta upéicha Jehová. Bien, jahehaguéicha ñepyrũme ñahendúta pe discurso público hérava Ehecha tanemombarete Jehová. Ñane hermano Jorge Sabino ñandevisita hína Congregación Oeste José Mármolgui, Buenos Aires. Ha pe discurso ja'éma haguéicha, Ehecha Jehová tanemombarete. Ñahendúta ñane hermano Jorge-pe. Ymave ningo oĩ va'ekue umi siuda ha ikatu hag̃uáicha ojeprotehe hikuái ojapo va'erã siuda fortifikada. Ñande Traducción del Nuevo Mundo-pe oipuru va'ekue yma pe expresión plaza fuerte, fortaleza, porque realmente fortaleza. Ikatu ñanemandu'a, por ejemplo, Babilonia-re, Babilonia yma guare, o la ciudad de Jericó, la Biblia-pe oñemombe'u avei, Jerusalén, verdadera fortaleza umíva. Ñapensamínte Babilonia-re. Oĩ muralla doble, separado, más o menos 24 metros ojuehegui, escombro memete pe doble muralla apytépe, ha oka gotyo oĩ peteĩ foso de más o menos 20 a 80 metros de ancho, totalmente inundado. Así que verdadera fortaleza. Ha umi ostudiáva ko'ã mba'e he'i de que ikatu'ỹsa upe tiémpope ojejapo peteĩ fortaleza, peteĩ ciudad fortificada, oñekotevẽ he'i tres cosas básicas. Mba'épa upéva? Pe ciudad oguereko va'erã muralla oñedefende hag̃ua umi atákegui. Pe ciudádpe oĩ va'erã y, y ocircula va'erã pe ciudad ryepýpe ikatu'ỹsa ojeporu upéva, vital upéva necesario, ha oñekotevẽ armamento oñedefende hag̃ua la ciudad. Bueno, jaguerekomi en cuenta ko'ã tres elemento ha jaheka segundo libro de las Crónicas, segundo de Crónicas capítulo 32, ha ñag̃uahẽ Ezequías tiempo-pe. Pe rey Ezequías oguereko la amenaza de Senaquerib, pe rey asirio ou Jerusalén cóntrape, ha pe versículo 2 guive he'i Ezequías ohechávo Senaquerib ouha ha oñorairõseha Jerusalén cóntrape, oñemongeta umi gobernador ha iguerrerokuérandi, ha pe rey odecidi. Ha peñeñatende. Odecidi omboty umi ikua yvu oĩva okápe pe siudágui, ha ha'ekuéra oapoja chupe. Upéi oñembyaty heta hénte, ha omboty hikuái kompletoite umi ykua yvu ha ysyry ohasáva pe território tuichakuére, pórke he'i, Ani ág̃a ou umi rréi de Asiria ha otopa heta y. Upéi pe cíncope he'i avei, avei kyre'ỹme omopu'ã jey kompletoite pe murálla ho'apa va'ekue. Tres cosas remahina, dos cosas remahina oñe'ẽ ko'ápe. Omopu'ã jey kompletoite pe murálla ho'apa va'ekue ha omoĩ tórre hi'ári ha oka gotyo ojapo ótra murálla. Ha upéi he'i avei omyatyrõ avei pe lugár hérava Miló, oĩva pe siuda de Davídpe ha ojapo, mba'e ojapo he'i? Heta árma ha eskúdo. Pepillápa? Tres cosas. Oñeikotevẽva ikatu hag̃uáicha peteĩ ciudad realmente fortificado, peteĩ ciudad imbaretéva oguereko va'erã muralla, y ha armamento. Upéva upe tiémpope ja oĩma va'ekue pe túnel de Siloam, ohóva pe estanque de Siloam, pe túnel de Ezequías ohóva pe estanque de Siloam-pe, entonces pe Jerusalén ryepýpe ja oĩma pe y ocirculáva hína. Péro umi ijerére oñembotypaite umi pozo ykua taha'e ha'éva, porque pe ejército, umi ejército oúta hína omongora pe ciudad ha ndoguerekóiramo y ndoduramo'ãi upépe. Así que realmente oho pe umi investigador-kuéra he'ívare. Tres elementos en el caso de Jerusalén. Claro, ñande jaikuaa porã de que Ezequías ojeroviave Jehováre más que por su armamento y su ciudad fortificada jepa, pero upeichavéramo jepe ha'e ojapo iparte avei ojeprepara hag̃ua para la guerra. Bueno, ñande ndajarekói peteĩ ñorairõ péicha literal, pero ñande jaikuaa mba'e tiémpope jaiko. Ñande esclavo fiel y prudente he'íma ñandéve ñaime en la parte final de los últimos días. Mba'e ñaha'arõ hína? Ko'ẽrõitéma oúta pe jehasa asy guasu, pe gran tribulación he'íva la Biblia. Pero nañadependemo'ãi, ñande nañeñorairõmo'ãi en sentido literal. Ñande jajesalva hag̃ua ñadepende Jehovágui, ha'e ñanemombarete va'erã. Ñande jaheja va'erã Jehová ñanemombarete ikatu hag̃uáicha jasobrevivi. Mba'e la oúta hína? Bueno, cualquier momento ojejapóta pe grito de paz y seguridad. Jaikóma py'aguapýpe ha seguro porã, he'íta. Umi líderes políticos ha religiosos. Ndajaikuaái peteĩ sola proclamación térã peteĩ serie de proclamaciones oñe'ẽtava upévare. Pero upéva ñaha'arõma hína. Upéi la Biblia he'i de que la ONU, umi gobierno apoyáva la ONU-pe, ohóta la religión falsa kóntrape, Babilonia la Grande kóntrape. Entéro umi religión norrekonoséiva ha ndoadoráiva Jehovápe como el único Dios verdadero. Upéva oñeelimináta mediante la ONU. Ha upe rire ou pe atáke de Gog de Magog, peteĩ coalición de naciones oñeuníta hikuái ha oatakáta Jehová puévlope, osea ñandéve, pórke ñande ha'e hína verdadéro adoradór de Jehová. Entonces upépe og̃uahẽ pe Armagedón. Upe en cualquier momento oñepyrũta. Ndajaikuaái mba'e mba'épa oikóta hína, péro hi'ag̃uimbaitéma ko'ã mba'e. Entonces, upépe oñepyrũ vove pe ataque de la, de la ONU a la religión falsa o pe proclamación de jaikóma py'aguapýpe, oñepyrũta peteĩ periodo de mucha dificultad para toda la humanidad. Tuichaitereive ko jahasávagui ko'ág̃a hína. Ha ndikatúi ñapensa de que nañandeafectamo'ãi ha ñande ñaimetaha tranquilopánte ha No. Jaleemína algunas profecías de la Biblia, por ejemplo, jaheka pe profeta Nahúm he'i va'ekue, Nahúm capítulo 1-pe. Jahechami pe versículo 6 ha 7, oñe'ẽ hína pe tiémpore, aunque ko'ã en primer término oñekumpli kuri Israélpe, péro oguerekóta peteĩ cumplimiento, segundo cumplimiento, upéi jahecháta mba'éicha rupípa japilla upéva. Péro he'i upépe, ha'e ohechauka vove orrenegaha, máva piko ikatúta opyta oñembo'yhápe? Ha ha'e ohechauka vove ipochyetereiha, máva piko ikatúta opyta oñembo'yhápe? Ha'e ohykuavóta ipochykue tata rendýicha iñenemigokuéra ári, ha umi ita guasu ojekapáta henondépe. Péro, pe versíkulo 7-pe he'i, Jehová ningo iguenoiterei, ha'e hína peteĩ lugár isegúro porãva ikatuhápe jahasa, jaha jahasa asy jave. Ñandejára oñangareko umi oñemoag̃uívare hese. Péva ome'ẽ jey ñandéve esperánsa, pórke umi israelita idesobediénte va'ekue ndotopái proteksión moõve. Pe he'íva máva piko ikatúta opyta ñembo'yhápe ha'etévaicha kuri ndaipóri proteksión avavépe g̃uarã. Péro pe siétepe he'i ke Jehová oprotehe kuri umi oñemoag̃uívare hese, umívape oprotehe. Quiere decir que umi ojeroviáva Jehováre, umi oñemombaretéva Jehová rupive, umíva ojeprotehe kuri amo Israel tiémpope. Ja'ékuri kóva oñekumplíta avei ko tiémpope. Mba'éicha jaikuaa? Jaheka Apocalipsis capítulo 6 ko'ág̃a. Kóva peteĩ profecía paralela oje'éva. Oñe'ẽ la misma kósare, péro kóva ojeskrivi heta tiémpo rire. Quiere decir que umi mba'e odeskrivíva futúrope g̃uarã gueteri. Tenonde gotyo oĩ, tenonde gotyo g̃uarã gueteri. He'i pe versículo 15 guive, he'i umi rréi ko yvy arigua, Apocalipsis 6:15, umi rréi ko yvy arigua, umi ofisiál omanda guasúva, umi komandánte militár, umi irríkova, umi orekóva podér, entéro esklávo ha entéro umi orekóva liverta, Pemañami mba'épa ojapo he'i, okañy umi itakuápe ha umi montáñare umi ita guasu apytépe. Ha'ekuéra osegi he'i umi montáñape ha umi ita guasúpe, Orekuvrimína ha oremo'ãmína ani hag̃ua orerecha Ñandejára oguapýva itrónope ha pe Ovecha Ra'y ipochyetereíva hína. Pórke og̃uahẽma pe día ha'ekuéra ohechaukataha ipochyha. Ha máva piko ikatúta ojesalva upévagui? Ha'ekuéra oimo'ãta ndaipóri ojesalváva pórke tuichaiterei mba'e la oútava. Oimehápe rei okañyséta. Taha'e jepe umi lugár literál, umi itakuápe, térã umi institusión ojoguáva montáñape, organización política, organización comercial, ndaiporimo'ãi seguridad financiera ni mba'eveichagua ayuda chupekuéra g̃uarã og̃uahẽ vove pe Jehová pochy. Pórke Jehová ipochy árape, pórke ha'ekuéra ndojapói Jehová rembipota. Ha vaicha ndaiporimo'ãi ni peteĩ persóna ojesalvátava pórke tuichaiterei mba'e. Péro ñande jaikuaa porã, heta persóna ohasáta ko tiémpo, ohasáta pe nuévo múndope. Ñanemandu'a, peteĩ siuda oñekonsidera hag̃ua fortifikáda, peteĩ fortalésa oikotevẽ kuri tres kósa vásiko. Oĩvéngo las kósa oñekotevẽva, péro umía, umía'ỹre ndaikatúi oñekonsidera peteĩ verdadéra fortifikasión. Murálla, y armamento. Ikatúpa ñande jatopa peteĩ alguna cosa ñambojoja hag̃ua ko'ãvare en sentido espiritual ha ikatuhag̃uáicha ñande ja'e che chéve chemombarete Jehová. Che añemombarete Jehová rupive. Bueno, jahechamína mba'épa ikatu. Mba'e mba'épa ikatu. Jaheka Proverbios capítulo 10 versículo 29. Jaleemi ko texto, Proverbios 10, 29 he'íva. He'i Proverbios 10, 29, Umi mba'e Jehová ojapóva oprotehe umi hénte inoséntepe, péro ohundi umi hembiapo vaívape. Jahechápa? Umi mba'e Jehová ojapóva oprotehe mávape? Umi hénte inoséntepe. Mávapa umi inosénte Jehová renondépe? Bueno, umi iñe'ẽrendúva chupe, umi ojapóva Jehová he'íva. Quiere decir que ñande jaipotáramo Jehová ñandeprotehe, ñaneñe'ẽrendu va'erã, jajapo pe Jehová he'íva. Péicha chupe g̃uarã ñande inosénteta hína. Dicho de otro modo, ñande muralla jajeprotehe hag̃ua ha'e va'erã pe obediencia. Ñaneñe'ẽrendúramo Jehovápe, ñande ñañemo'ã hína. Segundo, ja'ékuri y continuo okorre va'erã pe y porque y potĩ va'erã ikatu hag̃uáicha upévagui ojejapo opa mba'e. Entonces, ndaikuaái ojekorta'imípa, pero arrepeti jey. Pe segundo punto ha'e va'erã pe y, peteĩ mba'e ojoguáva pe ýpe okorréva hína pe ciudad ryepýpe. Bueno, Lucas 11:13 ñandegueraha pe segundo elemento japilla hag̃ua mba'épa hína, mba'érepa ikatu ñambojoja. Lucas 11:13 Jesús he'i va'ekue, He'i ha'e, Peẽ ningo pekadór, upéicharõ jepe peme'ẽ rregálo iporãva pende ra'ykuérape. Upéicharõ ningo ko'ytevéntema pende Ru oĩva yvágape ome'ẽta. Mba'e ome'ẽta ñande Ru? He'i, Espíritu Santo umi ojerurévape chupe. Espíritu Santo. Ñande ko'ág̃a ñaime rreunionhápe hína. Ha pe Espíritu Santo ñandegia, ñandeayuda ikatu hag̃uáicha ñañekonsentra, jalee la Biblia, porque inspirado por Espíritu Santo jaguereko la fuerza del Espíritu Santo. Entonces pe Espíritu ha'étavaicha pe y okorréva hína. Entonces ikatu ñambojoja. Pe y oñekotevẽva peteĩ ciudad-gui oiko hag̃ua fortaleza, pe Espíritu Santo ñandéve g̃uarã en sentido espiritual ikatu ñambojoja. Ha pe tercer elemento ja'ékuri armamento. Bueno, ñande ndajaiporúi arma literal, pero jaguereko ñande arma principal ha'éva pe espada, pe kyse puku, ha'éva la Biblia. Peteĩ arma de defensa y ataque. Efesios 6, 17 pe he'i que parte de la armadura ha'eha pe espada. Térã Ñandejára ñe'ẽ la Biblia. Arma de defensa porque ñadefende la verdad, ñadefende mba'érepa ñande jajapo tal cosa, térã mba'érepa ndajajapói otra cosa, ha ja'ataka, ja'ekuaa jaha al ataque jaha vove ñamombe'u la gentekuérape mba'épa la Biblia he'i. Entonces peteĩ arma de defensa y ataque. Upévare ikatu ñambojoja la Biblia. Así que jaguereko umi tres elementos en sentido espiritual. Jaguereko ñande muralla, ñande ñe'ẽrendúramo, jaguereko pe y okorréva hína, péva pe Espíritu Santo, ha jaguereko ñande armamento, ha'éva la palabra de Dios, la Biblia. Ko'ág̃a ñantende va'erã mba'éichapa jaiporúta ko'ã mba'e ikatu hag̃uáicha ja'e de que ñande, ñandéve Jehová ñanemombareteha hína. Upéva iñimportánte jagueraha en cuenta, porque ha'e solamente jaikuaa va'erã mba'e mba'épa. Bueno, jaleékuri aje'i Proverbios 10:29 he'ihápe ñandéve ñande ñaneñe'ẽrendu va'erã Jehovápe ikatu hag̃uáicha ha'e ñanekonsidera inocente. Entonces, péva iclaro porãiterei. Ñande jajeguia la Biblia-re. Ñañe'ẽta algunas cosas. Por ejemplo, ñapensamína umi cosa materiales, taha'e plata térã cosa jaipotáva. Ápe iñimportante jagueraha en cuenta peteĩ mba'e. Ñande ikatu ñanemboriahu, pero ñande plata rayhu térã jahayhu umi cosa material. Ñande ikatu ñande plata heta, ikatu ñande rico, pero nañame'ẽi umi umi mba'épe importancia. Ndaha'éi ñandéve g̃uarã la iñimportantevéva ñande rekovépe. Entonces, ikatu ñane mboriahu, pero ñande plata rayhu. Ikatu ñande rico, pero ndajahayhúi la plata. Upéva rangue jaiporu porã ñande plata jaapoja hag̃ua la obra de Jehová, ñaipytyvõ hag̃ua ñane hermanokuéra oikotevẽvape ha upéicha. Ndaivaíri entonces jaguerekóramo heta mba'e. La ivaíva hína ñame'ẽramo pe primer lugar la plata térã las cosa material. Pe plata ngo heta mba'e ikatu ojogua, péro nañanembovy'ái. Ha upéva jaikuaa porã porque jahecha ko múndope mba'éichapa. Cuanto más iplata, más osufri umi hénte. Ha ikatu hag̃uáicha nañandeplatarayhúi ni nandehayhúi pe cosa material, iñimportante jaguereko en cuenta de que oĩha dos cosas ñande rekovépe. Oĩ umi mba'e ñaikotevẽva ha umi mba'e jaipotáva. Umi mba'e ñaikotevẽva jakaru hag̃ua, ñañemonde hag̃ua ha jaiko hag̃ua peteĩ lugar. Comida, ropa ha vivienda. Umi mba'e jaipotáva, umíva ndorekói límite. Umi mba'e jaipotáva ndoguerekói límite. Péro umívagui nodependéi ñande rekove. Entonces, upépe ñantende porã ko Proverbio 18:11-pe he'íva. Jaleemína Proverbio 18:11. Upépe he'i, Pe iplata hetáva opensa umi mba'e orekóva ha'eha peteĩ siuda imuralla yvate porãva, ha oimo'ã irrikésa oprotehetaha chupe peteĩ murállaicha. Ajépa opensánte, ha'e oimo'ãnte upéva oprotehetaha chupe. Péro jahecháma haguéicha og̃uahẽ vove pe jehasa asy guasu, ndaiporimo'ãi ni pláta ni mba'eve ikatúva ñandeprotehe ndajejapóiramo Jehová rembipota. Ndaikatúi ñande jaservi Jehovápe ha jaservi ko múndope avei jahávo pe pláta rapykuéri. Pévare ñande, por ehémplo, jatopáramo peteĩ traváho ha jajagarráramo upéva upe traváho, upéicha rupi ndaikatumo'ãi japredika meme, jajeperdéta algúna rreunión térã jajeperdéta algún día de asambléa, jahejánte. Ha jajerovia Jehováre, jaheka ótra kósa ha katuete Jehová ñanevendesi pórke jajapo ha'e oipotáva. Entónse ñande ñaneobediénteramo, ñaneñe'ẽrendúramo Jehovápe, ja ñamopu'ã hína ñande jerére pe murálla ikatúva ñandeprotehe. Jaiporu la Biblia ñantende porã hag̃ua mba'érepa Jehová he'i ñandéve aníke pejerovia umi mba'e, umi kósa materiálre ni plátare. Ñantende porã upéva, jajerure chupe pe Espíritu Santo ikatu hag̃uáicha ñanemombarete ha ome'ẽ ñandéve pe sabiduría ñaikotevẽva jaheka hag̃ua algo ovaléva la pena. Avei iñimportante jagueraha en cuenta de que heta mba'e oĩ ñandembosufríva ko tiémpope. Jaleemína Salmo 37. Ñantendemie hag̃ua. Salmo 37-pe opakuetévo ko salmo he'i péicha, versículo 39 ha 40. Salmo 37, 39 ha 40. He'i, Jehová osalváta umi hembiapo porãvape, ha ojerevaipaite jave chupekuéra, ha'e oñangarekóta hesekuéra. Jehová oipytyvõta ha osalváta umi hembiapo porãvape, ha'ekuéra oho ojeprotehe ipoguýpe. Upévare Ñandejára ndohejamo'ãi ho'a umi iñañáva pópe. Japillápa? Mba'e moméntopepa jajerovia va'erã Jehováre? Mba'e moméntopepa ñañemombarete va'erã ha jahechauka va'erã Jehová ha'eha pe ñanemombaretéva? He'i ojerevaipaite jave chupekuéra, ivaive jave la situasión. Upépe ko'ytevéntema ñañemoag̃ui va'erã Jehovápe ha ñañemombarete va'erã Jehová rupive. Mba'e mba'épa umi umi situasión ikatúva ñanembohasa asyetéva? Por ehémplo ikatu ñanderasyete. La Biblia ohechauka de ke pe espíritu sánto un tiémpo Jehová oiporu ojapo hag̃ua milágro. Péro ndaha'éi la en todo momento. Por ejemplo, pe apóstol Pablo ojapóramo jepe heta milagro, ha'e mismo hasy, ha'e ndoiporúi pe poder del Espíritu Santo okuera hag̃ua. Pe icompañero Trófimo opyta Milétope una vez porque hasyete, ha'e nombokuerái chupe. Epafrodito aimete omano, pero Pablo ndoiporúi pe poder oguerekóva, oguerekóva omonguera hag̃ua chupe. Bueno, ko'ág̃a hetaiterei mba'e ikatúva ñandeafekta. Por ejemplo, oĩ umi enfermedad física, oĩ umi enfermedad grave, enfermedad desconocido, enfermedades raras, enfermedad ndoguerekóiva curación, ndoguerekóiva tratamiento, oĩ pe estrés emocional, miedo, ansiedad, angustia, hetaiterei mba'e ikatúva ñandeafekta. Oĩ umi enfermedad mental, depresión, heta mba'e. Ha ko pandemia, hetaitereípe oafekta emocional ha avei mentalmente ko pandemia. Ha ikatu voi avei algún ñane familiar térã ñane pariente, ñane amigo omano como consecuencia de la pandemia. Importante ñande ñañeha'ãmbaite jaheka la guía de Jehová ñañemboparete Jehová rupive. Jaguerekóta avei momento en que ñaime porã, momento en que ñañedeprimimi posiblemente, pero siempre es importante jagueraha en cuenta de que Jehová ikatu ñanemombarete. Ha ñañeha'ãmbaitéramo jaheka mba'épa ha'e he'i, jatopáta o jaikuaáta mba'e decisión porãpa ñatomakuaa. Jaheka ñande publicación-pe, la Atalaya, Despertad-pe oĩ hetaiterei información ikatúva ñanepytyvõ jaikuaa hag̃ua mba'éichapa ñamaneháta ko'ã situación. Jehová ome'ẽta ñandéve pe poder he'íva la Biblia, más de lo normal, ikatu hag̃uáicha ñambohovái ko'ã mba'e ñanderasy vaietereíramo, por ejemplo, térã alguno ñane familia, ha jasegi jajapo Jehová rembipota. Entonces es importante siempre jaguereko en cuenta. Pe Salmo 84, 11 pe he'i Jehová ndohejamo'ãi, nañanderejamo'ãi, ha'e ome'ẽta ñandéve umi mba'e ñaikotevẽva. Ani jajedesespera, jaheka solución milagrosa, jahasa por alto umi principio bíblico. No. Cada mba'asy ha cada hasýva ikatu oikotevẽ peteĩ tratamiento ha cuidado en particular. Ndovaléi avei ñarrekomenda cualquier atención ni cuidado casero porque ñande rehe ojapo porã. Peteĩ mba'e iseguro, Jehová ñanemombaretekuaa, Jehová ikatu ñanemantene. Ha'e ome'ẽta ñandéve pe py'aguapy, paz mental he'íva la Biblia, ñandeayudáta ñapensa porã umi kósa iporãvare sobre el futuro, pe nuevo mundo-pe ikatútava jadisfruta. Ha ikatu ome'ẽ ñandéve pe sabiduría jatopa hag̃ua peteĩ tratamiento, ndaha'éiramo jepe jakuera hag̃ua, por lo menos jaikuaa hag̃ua mba'éichapa jasobrelleváta pe situación ikatu hag̃uáicha jasegi adelante. Entonces, mba'e jajapóta ñande? Ñañeha'ãmbaite jaheka la Biblia-pe, ñande publicación bíblica, bíblica-pe mba'épa ha'e he'i, ñaneñe'ẽrendu chupe ha jaheka jajerure chupe ijespíritu santo ha upéicha entonces jaiporu hína umi tres elementos, ñaneñe'ẽrendu, jaguereko la fuerza del Espíritu Santo, ndaha'éi ñandejehegui reínte jahekátava solución ha la Biblia rupive ñañemombarete ikatu hag̃uáicha jasegi adelante. Opa mba'épe upéva ikatu jajapo. Ahora iñimportantevi ñantende peteĩ mba'e. Jahekamína Salmo 18, ikatu hag̃uáicha ñantende mba'érepa iñimportante jadepende Jehovágui, mba'érepa iñimportante ha'e ñanemombarete. Salmo 18, versículo 2-pe he'i, Jehová ningo peteĩ lugár isegúro porãva. Ha'ete peteĩ kuéva tuicháva ikatuhápe ajeprotehe, ha'e siémpre chesalva. Che Jára ningo chéve g̃uarã ha'ete peteĩ ita guasu, hendápe ikatu aha añemo'ã hag̃ua. Ha'e hína che eskúdo ha che salvadór ipoderósova, ha'e peteĩ ha peteĩ lugár isegúrova. Jahasa pe versíkulo 6-pe, he'i, Ahasa asýrõ guare ajerure Jehovápe chepytyvõ hag̃ua, che Járape asegi ajerure asy ajúda. Ha'e oĩ itémplope ha cherendu, ha'e ohendu la ajeruréva chupe. Jaha ñag̃uahẽ versíkulo 16-pe ko'ág̃a. He'i, Yvága guive Jehová, Ñandejára, perdón, oipyso ipo, chejagarra ha cheguenohẽ pe y pypukúgui, ha'e chesalva pe che enemígo ipoderosoitereívagui. Ko'ápe ñañatende, mba'épa he'i ha'e? Ha'e chesalva, mávagui he'i? Che enemígo ipoderosoitereívagui. Oĩ va'ekue heta ndocha'éiva cherehe ha ha'ekuéra Ñantende mba'épa he'i? He'i, Imbareteve chehegui, péro Ñandejára chesalva chuguikuéra. Ahasa asýrõ guare, ha'ekuéra ou cheataka vaipaite, péro Jehová oĩ kuri che ykére. Japillápa mba'épa iñimportánte jaguereko enkuénta? Ápe David he'i, Ha'e ojerovia Jehováre. Ha'e ohasa asy. Jehová omopu'ã chupe. Péro ha'e nde'íri che upéicha pórke che mbareteterei, pórke che valeterei, pórke che péicha, no. Ha'e he'i umi che enemígo ipoderóso, no, umíva imbareteve chehegui. Che ndaha'éi mba'eve. Jehová rupivénte che chembarete. Jehová rupivénte che asupera ko'ã mba'e. Entonces ñande ñarreconoce va'erã, ñande ñandekangy, ñande simple humano, ñande enemigokuéra ipoderosove. Taha'e jepe ñane enemigo peteĩ mba'asy, taha'e jepe porque ñande tujáma jahávo, taha'e jepe porque ñañangarekóva ñande tuvakuéra ijedámavare, taha'e jepe oposición jaguerekóva dentro de la familia, taha'e ha'éva situación. Ñande ñanekangy, ndikatúi jasupera ñandejeheguireínte, hasta umi mba'e ñande ñañandúva imbareteterei. Sapy'ánte umíva peteĩ problema ñandéve g̃uarã, en sentido emocional. Ha solamente Jehová rupive ikatu ñanembarete. Ha'e ome'ẽ ñandéve pe mbarete ñaikotevẽva ikatu hag̃uáicha ñaaguanta ha jasegi adelante. Péva iñimportánte jagueraha en cuenta. Entonces ñande mba'e jajapóta? Ñañeha'ãmbaitéta jaikuaa mba'épa Jehová oipota. Ñaneñe'ẽrendu chupe. Entonces upépe jaguereko ñande muralla ikatútava ñanemo'ã. Jajerure meme chupe pe Espíritu Santo, pe fuerza más poderosa del universo, he'i ñandéve, ojeexplica porã ñandéve ñane publicación-kuérape. Ndaipóri pe Espíritu Santo-gui imbaretevéva. Jajerure Jehovápe ijespíritu santo. Jajerure meme chupe. Pe y oĩháicha pe ciudad, ciudad ryepýpe, péicha avei jaguereko disponible pe Espíritu Santo. Ha la Biblia rupive jastudia meméramo, ñañeha'ãmbaitéramo ñantende porã mba'épa Jehová oipota, péva ñanemokyre'ỹta ha ñanemombaretéta jasegi hag̃ua jajapo hembipota. Ikatúpa umi mba'e oútava ñandeafekta, ñandeafekta vai? Sí, ikatúta. Jehová ñandeprotegéta como pueblo, pero ikatu individualmente jasufri heta daño, ikatu voi hasta ñamano. Pero mba'e he'i ñandéve la Biblia? Ñanemandu'amína Hechos 24:15-re. Mba'épa he'i upépe? Hechos 24:15. Upépe he'i, ha che areko esperanza Ñandejárare, ko'ã kuimba'e oguerekoháicha esperanza avei, oñemoingove jeytaha umi ihústova ha umi iñinhústova. Oñemoingove jeýta pe resurrección. Quiere decir que ani jajepy'apy otokáramo ñandéve ñambohovái pe ñemano, porque oĩ esperanza. Jehová he'i ha'e ñanemoingove jeýta. Entonces, ñañeenfrentáramo jepe a la muerte, ndaipóri problema. Ñande ñande fiel va'erã Jehovápe porque ha'e ikatu, ha'e ojapose. Ha'e ndaipóri daño ni sufrimiento ikatúva ñande causa ko mundo ha Satanás ha'e ndaikatúiva osoluciona, ndaikatúiva orremedia ha ndaikatúiva opaga diez veces más umi jahasa va'ekuégui. Así que jajerovia meme Jehováre, ani jakyhyjétei, jaikuaa porã jagueraha en cuenta de que Jehová ñanemombarete va'erã ikatu hag̃uáicha jasegi adelante ha ñag̃uahẽ pe mundo pyahúpe. Mba'e ja'ekuaa en conclusión? Bueno, en conclusión ja'ekuaa, ñane ñe'ẽrendúramo jaguereko peteĩ protección, muralla-icha. Jajeruréramo chupe Espíritu Santo, jaguereko hína pe y oñeikotevẽva peteĩ ciudad fortificada-pe ojeprotehe hag̃ua. Jalee meméramo ha jastudia meméramo la Biblia, ñaime preparado jaikuaa hag̃ua mba'éichapa ñañedefendéta ha mba'éichapa jagueraháta avei pe mensaje la hentekuérape ha upéva ñanemombarete. Entonces upéva jaiporúramo umi umi tres elemento he'íkuri umi umi ostudiáva ko'ã mba'e, de que umíva umi tres elemento oĩramo peteĩ ciudad antigua-pe, upéva peteĩ fortaleza de verdad, peteĩ protección umi oĩvape g̃uarã upépe. Verdadera fortaleza, verdadera ciudad fortificada. Bueno, ñande nañeikotevẽi peteĩ lugar literal jajesalva hag̃ua. En sentido espiritual, ñaikotevẽ si ko'ã mba'ére ikatu'ỹcha Jehová ñanemo'ã ikatu'ỹcha ñag̃uahẽ pe mundo pyahúpe. Así que mba'e jajapóta? Opa mba'e ikatúva guive ikatu'ỹcha ja'e che aheja chemombarete Jehová. Ha upéicha rupi ag̃uahẽma ko mundo pyahúpe ág̃a ñaime vove upe tiémpope. Gracias ñame'ẽ ñane hermano Jorge-pe, rovy'aiterei añetehápe, emyesakã porãiterei oréve ha ko'ág̃a hemby oréve roipurúva añetehápe umi tres elemento ikatúva ñanemombarete Jehová renondépe. Gracias avei ñame'ẽ Jehovápe peichagua información neporãva ohendukáre ñandéve ha ikatu hag̃uáicha jajerovia hese ha añetehápe ñanembarete. Koichagua discurso ñahendu hína todos los domingos, 9:30 de la mañana, así que ñemokyre'ỹ enterovépe, entero umi oñeconectáva YouTube rupive avei próximo domingo-rã. Ko'ág̃a jahejáta ñane hermano Humberto Infrán-pe pe aty jaseguíva hína revista Ñemañaha ñehesa'ỹijo. Aguyje Ubaldo, aguyje enterovévape ko este día ñe'ĩva ko ñande atýpe hína péicha ñañomokyre'ỹ hag̃ua ha iporãiterei opintao hína ko ñande aty oseíva péicha. Pero ñamoñepyrũ porã hag̃ua upéicharõ ikatúrõ jajapomi, jaavríta ñande purahéi ryru, purahéi 88. Péicha ñamoñepyrũta ñane ñemañaha jehecha, Salmo 25, 4-pe ipyguapy ha he'i, Jehová chembo'emína nde rape. Hatã japurahéita upéicha. Thank you. Ha añetehápe iporãiterei ko estudio kostediagua jahechátava hína péicha. Enterovévape oñemokyre'ỹ ikatu hag̃uáicha pekomparti la pene comentario ha péicha rupive ñanohẽ enterovéva pehypy'ũva. Kóa ko estudio osegi hína pe estudio omoñepyrũva'ekue la semana pasada. Ñamomba'ékena ñane hermanokuéra imitãvape. Jahecháma kuri la semana pasada mba'éichapa umi ijedáva ñanohẽ chuguikuéra pe provecho. Ko'ág̃a ñande ñande rekombo'éta ikatu hag̃uáicha jaaprovecha umi imitãvévape. Ha kóa ko estudio aja jahecháta irundy subtema omyesakã porãta ñande mba'épa la clave hína ñandéve ikatu hag̃uáicha jaaprovecha kóa ko beneficio. Pene humilde va'erã, he'i peteĩ subtema hína, mokõiha he'i chupekuéra perreconoce va'erã umi mba'e ndaikatúiva pejapo, y mbohapyha katu jahecháta hína pe subtema-pe pende agradecido va'erã, ha upéi katu pe irundyha pende pojera va'erã. Péicha rupive enterovéa ñande ideprovechoitereíta kóa ko artículo. Ipyguapy hína ko ñane tema Proverbio 20:29-pe. Mba'épa he'i ñandéve omoakã hína kóa ko texto? Osvaldo. Alderete. Umi mitãrusukuéra ningo oreko fuerza upéva hína la iporãvéva hesekuéra, umi ijedáva katu iñakãrangue morotĩ ha upéva ha'ete omoporãvéva chupekuéra. Aguyje Osvaldo, upeichaite. Mba'érepa ñañe'ẽta kóa ko artículo-pe koestedía? Mba'érepa ñañe'ẽta? Estela. Javy'aiterei ningo oĩhaguére hetaiterei imitãva ñane kongregasiónpe ha ojapóva hína pe iporãvéva Jehová organisasiónpe. Taha'e ha'éva la ikultúra umi ermáno ha ermanakuéra ijedáva ikatu oipytyvõ umi imitãvape oipuru porã hag̃ua pe fuérsa orekóva Jehová servísiope. Aguyje Estela, ha péicha rupive ñañepyrũta jahesa'ỹijo koestedía kóa ko artículo, jajuréta Fabián-pe omoñe'ẽ hag̃ua ñande párrafo omoñepyrũva hína. Amáske ñande eda, ikatu hína jakyhyje nañandedeprovechovéirõ g̃uarã Jehovápe yma ñanemitãvérõ guaréicha. Ikatu oime nañanembaretevéima anteve guaréicha. Péro jaipurukuaa pe arandu ha experiénsia jarekóva ñambo'e hag̃ua umi imitãvévape. Péicha ideprovéchata hikuái Jehová organisasiónpe ha ikatúta ojagarra hetave rresponsavilida. Peteĩ ermáno oservímava heta tiémpore de ansiáno he'i, Ndaikatuvéirõ guare ajapo heta mba'e che edáma rupi, agradeseterei oĩ haguére umi ermáno imitãvéva ha ikatupyrýva ojapo hag̃ua pe traváho. Mba'e iporã porandu, aguyje Fabián tenonderã he'íva hína, mba'épa iporãta jajapo ñande edavévo jahávo? Mba'épa? Rafael. Ha he'i que ikatu ajepa hína umi hermano na naimbaretevéima anteve guaréicha, pero eh, jaipurukuaa pe arandu he'iha experiencia jarekóva ñambo'e hag̃ua umi mitãvape. Péicha ideprovéchota hikuái Jehová organización-pe ha ikatúta eh, ojagarra heta responsabilidad. Péicha añetete Rafael. Péa jahecháta hína upéicharõ ko artículo-pe jahechakuévo koestedía. Eh? Jahechamimína párrafo 2. Pe artículo ohasava'ekuépe jahechákuri mba'éichapa umi imitãvape ou porãta oñemoag̃uíramo umi ijedávare. Ko artículo-pe jahecháta umi ijedáva tekotevẽha iñumílde, orrekonose la ndaikatúiva ojapo, ijagradesído ha ipojera. Ko'ã kualida oipytyvõta chupekuéra omba'apo porã hag̃ua umi imitãvandi, ha upéva ha'éta peteĩ vendisión pe kongregasión kompletoitépe g̃uarã. Porandu párrafo 2. Mba'épa jahecháta ko artículo-pe? Mba'e jahecháta kóa ko artículo-pe? Sí, Ninfa. O Héctor, creo que Héctor. Ko artículo-pe jahecháta umi ijedáva tekotevẽha iñumilde, orrekonoce ha ndaikatúiva ojapo, ijagradecido ha ipojera. Ko'ã kualida oipytyvõta chupekuéra omba'apo porã hag̃ua umi imitãvandi ha upéva ha'éta peteĩ bendición pe congregación completoitépe g̃uarã. Upeichaite, aguyje Héctor ne comentario-re. Será que péa ko he'íva ápe hína jarahárõ en la práctica ñane mbovyjyve hína jarreconoce haguére ha ñande edáma? Será que ja'ekuévo hína o mba'e? Ramón Velázquez. Ndaha'eiete upéicha, porque umi ijedáva ndaha'éi ikangýntengo la ihetépe, pero oguereko pe arandu. Ha upévango omoarandúta hína pe mitãrusúpe imbaretéva ihetépe. Upéicharõ oĩta completo, los dos véa omba'apo oñondivéi Jehovápe g̃uarã. Upéicha, añetete Ramón, aguyje ndéve, eh? Ndaha'éi ku ñande apo'íva hína. Ndaha'éi ku ñarrekonosekuévo cierta edad guie, upéicha. Rafael. Ha upévare he'iháicha ko ma'erãpe ajépa ha'ekuéra iñumílderamo, ajépa orrekonoséta, ajépa ha'ekuéra la he'iháicha angete ramo, hetépe ha'ekuéra la ikangýma, péro espiritualmente ha'ekuéra neikangýi hína. Ha pe espiritual pe neikangýipe ha'ekuéra ikatu hína oipuru pe fuerza upéva omombarete hag̃ua pe imitãvape ikatu hag̃uáicha osegi pe iñejemplokuéra, ajépa. Upeichaite, Rafael, eh? Upeichaite. Jahechamiamína ko'ág̃a pe subtema oikévape peneumilde va'erã he'íva. Eh? Primer subtema jahecháta hína ko'ág̃a. Umi ijedáva ningo iñumilde va'erã oipytyvõséramo umi imitãvape. Peteĩ persóna iñumíldeva ohecha umi ótrope tuichavévaramo chugui. Umi ijedáva ohechaukáva ko kualida ontende peteĩ mba'e ikatúva. Ahí está, Jorge. Umi ijedáva ohechakuaa ohechakuaáva ko kualida ontende peteĩ mba'e ikatuha ojejapo porã heta hendáicha, ha oĩ porãnteha avei la Biblia he'iháicha. Upévare ha'ekuéra noha'arõi ojejapo entéro mba'e ha'ekuéra ojapo haguéicha ymave. Umi ijedáva ikatu oipytyvõ umi imitãvape omombe'úvo chupekuéra umi mba'e oaprende va'ekue. Péro ha'ekuéra ontende avei la oikóva ko múndope okambiaha hína, ha upévare tekotevẽha ojadapta umi kámbiore. Porandu he'íva ñandéve jambohovái hag̃ua jahecharaẽta mávapa omoñe'ẽ ñandéve Filipenses 2, 3 ha 4. Mávapa omoñe'ẽse ñandéve kóa ko texto? Sí, familia Barrios. Ani pejapo mba'eve peiko vaiségui ni peñembotuichaségui, upéva rangue peneumílde va'erã ha pepensa umi ótro tuichaveha pendehegui. Ha ani pejepy'apy umi mba'e peẽme okonvenívarente, síno pejepy'apy va'erã avei umi ótrore. Aguyje Raquel, upéicharõ he'iháicha Filipenses 2, 3 ha 4, mba'épa ojapóta peteĩ kristiáno iñumíldeva ha mba'éicha oipytyvõta chupe upéva? Mba'épa ojapóta? Virgilio. Sí, ikatu oĩ peteĩ persóna ijedámava ojapo va'ekue heta mba'e Ñandejára organisasiónpe de una manéra o de una fórma. Péro ko'ág̃a oĩ heta umi imitãvéva omba'apóva avei hína. péicha, pero de otra manera. Pero upéva ndahe'iséi ojapovaika hína ha'ekuéra las cosas. Jaraha va'erã en cuenta que ko'ág̃a okambiaha oho heta mba'e, upévare peteĩ persona iñumíldeva noha'arõi va'erã ojejapo entéro mba'e umi anteve ha'ekuéra ojapo haguéicha, sino ndaikatuvéima ojapo heta mba'e yma guaréicha ikatúnte avei ideprovécho hína Ñandejára organisasiónpe de otra forma, como por ejemplo oñeha'ãmbaite oipytyvõ umi mitãvévape oprogresave hag̃ua ohóvo ha tekotevẽha avei ojadapta umi kámbio oĩvare. Aguyje Virginio, peichaite. Sí, Irene. Sí, para este mundo, humildad es sinónimo de debilidad, pero para nosotros es una actitud mental, porque como recién se leyó en Filipenses, ¿no? La persona humilde piensa que los demás son superiores a ella. Y así que siempre considera, como se comentó, que hay muchas maneras de hacer las cosas, no piensa que uno tiene que quedar con lo que hacía en el pasado, era mejor, era más efectivo, no, sino que va adaptando a las nuevas circunstancias y es humilde, ¿no? Acepta los cambios con alegría. Upeichaite, Irene. Excelente, upéicha. Mirta. Además, como dijo Irene, los que tenemos unos años dentro de la organización hemos visto cómo la organización ha tenido cambios muy positivos, cambios buenos, que no se quedaron con lo que se hacía en un tiempo, aquellos que tienen más edad y que se hacía de esa forma y de esa manera como ellos lo hacían, sino que los cambios que han habido seguramente han intervenido muchos hermanos jóvenes que han aportado muchas buenas ideas y que han mejorado muchísimo todo lo que conlleva la organización. Péicha, añetete. Ha mba'éguipa ndajakyhyjéi va'erã ñande, ñande edáma, eh? Ápe omyesakãva ñandéve hína. Porque hetáko ikatu kuaa oiko, eh? Mba'égui ndajakyhyjéi va'erã pépe he'i hína, mba'e jajapo va'erã, peteĩ responsabilidad. Ramón o Beatriz. Claro, Eclesiastés 7:10 dice que no debe de decir una persona que los tiempos pasados eran mejores que los de ahora, porque preguntar eso no es de sabios, dice. Así que no esperan que todo el mundo haga las cosas como ellos quizás las hacían antes. ¿Por qué? Porque aunque tengan mucha experiencia que compartir, saben que la escena de este mundo está cambiando, como dice 1 Corintios 7:31, y que quizás es necesario que se adapten a las nuevas circunstancias ahora, por los nuevos cambios y los nuevos entendimientos que hay. Upeichaite, Beatriz, eh? Aguyje ndéve avei pene comentariore. Jasegimína jahechávo hína párrafo siguiente. Umi ermáno ijedáva ha iñumíldeva ohechakuaa ndaikatuvéimaha ojapo heta mba'e ymaguaréicha. Ñapensamíntena por ehémplo umi superintendénte de sirkuítore. Ha'ekuéra ningo ohupytývo setenta áño oñeme'ẽ chupekuéra ótra asignasión, ha upéva oiméne ijetu'u chupekuéra. Ha'ekuéra ningo ovy'aitereíkuri ikatu haguére oservi péicha umi ermánope. Ohayhueterei hikuái la iñasignasión ha ikorasõ mbytete guive osegise ojapo upe traváho. Péro ha'ekuéra ontende iporãveha umi imitãva ojapo ko'ág̃a upéva. Ko'ã ermáno ijedáva osegi umi levita Israel tiémpope guare ehémplo. Umíva ningo ohupytývo cincuenta áño ojerretiráma ha nomba'apovéima va'ekue pe tavernákulope. Péro ko'ã levita ijedáva nodependéi va'ekue peteĩ priviléhiore ovy'a hag̃ua. Ha'ekuéra kyre'ỹme ojapo la ikatumíva ha oipytyvõ umi imitãvévape. Ko'ág̃a rupi, umi oĩ va'ekue de superintendénte de sirkuíto ndovisitavéima umi kongregasión. Péro tuicha oipytyvõ ha omokyre'ỹ pe kongregasión oñeasignahápe chupekuéra. Porandu, párrafo 4, he'i mba'éichapa umi superintendénte de sirkuíto osegi umi levita ehémplo. Mba'éicha ojapo péa? Ajelemi. Umi superintendente de circuito-re ohupytývo 70 áño oñeme'ẽ chupekuéra ótra asignasión, ha upéva oiméne ijetu'u chupekuéra. En el caso de los levitas, ohupytývo 50 áño ojerretiráva. Péro ha'ekuéra nodependéi va'ekue peteĩ priviléhiore ovy'a hag̃ua, síno ke kyre'ỹme ojapo la ikatumíva la ha oipytyvõ umi imitãvape. Ha siguiendo el ejemplo de los levitas, ko'ág̃a rupi umi oĩ va'ekue de superintendente de circuito ndovisitavéima umi congregación, péro tuicha oipytyvõ ha omokyre'ỹ pe congregación oñeasignahápe chupekuéra. Peichaite Ayelen, aguyje, eh? De paso ñaaprende péape punto ápe, eh? Umi levita, pe tembiapo tabernáculo-pe, mba'érepa Jehová ome'ẽ péape provisión raka'e. Mba'ére. Jesús. Claro, ¿y quién conoce mejor que Jehová la capacidad de los cuando tenemos los años? Realmente la realidad nos enseña también a nosotros. 70 años y uno tiene que saber que ya hay muchas cosas que no puede hacer más, más ahora con los adelantos y cambios de la tecnología. Qué importante estos cambios que la organización ha hecho, verdaderamente es una gran bendición, porque uno puede hacer otra cosa que va a ser beneficiosa y que le va a dar oportunidad a otro para que también progrese. Peichaite Jesús, eh? Upéva la punto hína. Eh, Ramón. Sí, también el párrafo hace ver de que, aunque los levitas a los 50 años ya dejaban de servir en el tabernáculo, eso no significaba que no iban a hacer más nada, sino que todo lo contrario, su experiencia lo podían volcar en los nuevos y ayudar a los nuevos a poder seguir sirviendo en el tabernáculo correctamente. Upéicha, ha algo ikatu jagrega que el trabajo pe tembiapo ojapóva umi levita exigía mucho esfuerzo físico dentro del tabernáculo. ¿Eh? Ohupi'arã vaka, ojesacrifica'arã, oraha'arã y pohýima. Ha se nota que Jehová oreko en cuenta péva pe desgaste físico. ¿Eh? Peichaite. Jahechavemína párrafo oúva hína. Jahechami hermano Dan ejemplo. Ha'e ningo oservi va'ekue de superintendente de circuito 23 áñore. Péro ombotýrõ guare 70 años, chupe ha hembireko Kathy-pe oñeasigna de precursor especial. Mba'etekópa oho hese hikuái la iñasignasiónpe? Dan he'i núnka nahembiapo perdón, núnka nahembiapohetáiva la peichaite peve. Ha oreko heta rresponsavilida ikongregasiónpe. Oipytyvõ umi ermánope oiko hag̃ua chuguikuéra siérvo ministeriál ha umi ótrope ombo'e opredika hag̃ua siudaháre ha umi kárselpe. Peẽ ermanokuéra ijedáva, peẽ ningo tuichaiterei ikatu peipytyvõ umi ótrope, peservi térã ndapeservíriramo jepe de tiémpo kompléto. Mba'éichapa ikatu pejapo upéva? Upevarã peñeha'ã va'erã pejadapta umi kámbiore. Pemoĩ méta pyahu ha pepensa meme umi mba'e ikatúvare pejapo, ani umi mba'e ndaikatúivare pejapo. Porandu párrafo 5 he'i mba'épa ombo'e umi ijedávape Dan ha Katy ehémplo. Mba'e. Jacinto. Bueno, ápe jahecha jepa mba'éichapa he'i ñandéve ko Dan, hermano Dan ejemplo. Ha'e ningo oservi va'ekue de superintendente de circuito 23 años he'i. Pero ombotýrõ guare 70 años, hembireko Katia-pe ha ha'épe avei oñeasigna como precursor especial. Ha bueno, ha ha'e he'i que nunca nahembiapohetáiva peichaite peve. Ha heta responsabilidad oreko congregación-pe he'i oipytyvõ umi hermano-pe oiko hag̃ua chuguikuéra siervo ministerial ha umi ótrope ombo'e opredika hag̃ua ciudad-háre ha cárcel-pe. Así que ápe jahecha ajépa heta ha'ekuéra oreko pe quehacer. Ha he'i pe hermano-kuéra ijedáva peẽ ningo tuichaiterei ikatu peipytyvõ umi ótrope. peservi térã ndapeservi ndapeservíriramo jepe de tiempo completo. Ha ajépa entonces ñañeimaginakuaa mba'éichapa ajépa heta ha'ekuéra irresponsabilidad ha péa ciertoite. Peichaite Jacinto añetete. Gustavo. Haguére iñimportanteterei jareko en cuenta ajépa upe opakuete pe párrafo he'i ajépa ke ojeadapta hag̃ua pe cambio-re ha oñemoĩ hag̃uáicha meta pyahu he'i ajépa. Ha upe consejo pe oñeme'ẽ opakuete he'i ke Epensa meme umi mba'e ikatúvare pejapo, ani umi mba'e ndaikatúivare, he'i. Ha muchas veces nga upe ñande edad mave jahávo hína, ajépa, ndaikatúi jajapo heta mba'e, ajépa, ha umíare ñapensáramo ikatukuaa, ajépa, ja'a peteĩ vy'a'ỹ, peteĩ depresión mba'e ñande jarra, ajépa, ha jaju ñande kangy ha jahejapaite voi. Sin embargo, ápe he'i ke ñapensa va'erã umi mba'e ikatúvare jajapo. Ha upépe ikatúta jajépa ja ñame ñamoĩ ñande parte avei jajépa ha jaipytyvõ pe congregación-pe constantemente ha ñandeguápe ojahávo a pesar de la edad, de las enfermedades, umi mba'e orúva jajapo pe edad jajépa. Ha péicha ikatu jaipytyvõ congregación-pe ikatu hag̃uáicha osegi adelante. Péicha añetete. Jahechamína pe ta'anga ko'ág̃a, ñamañami pe ta'angáre ha ikatu ñakomenta. Ikatu ñakomenta mápa okomentase ha inclusive mápa oleese pe ojehaíva yvýpe. Mávapa ojapose upéva? Primerorã, mávapa oleese ñandéve? Jorge. Para ese hermano que está conduciendo una reunión, tal vez viajero o tal vez conduciendo la escuela, no, no, no está muy claro, pero bueno, era joven y ahora ha avanzado en la edad y aparentemente llegó a los 70 años, ya le mandan una notificación de cambio de asignación, que tal vez los tome por sorpresa cuando uno mira un poquito el rostro de cuando están leyendo la carta, pero esa nueva asignación, como se los ve ahora en la congregación, tanto él como su esposa están trabajando con los más jóvenes, así que eso es una gran ayuda que le pueda dar a la congregación al prepararlos, a ayudarlos, a encaminarlos a tener puntos de vista positivos y aprender a hacer cosas de una forma correcta, ¿no? Así que la tangá nos muestra cómo los cambios suelen ser positivos, más allá de que por allí no, en el momento, ¿no? Upéicha añetete pe ajahechakuaa katuete. Ubaldo. Bueno, pe ta'angaguýpe he'i ñande umi ijedáva ipochera ha okomparti ótrondi umi mba'e oikuaáva. Ko'ápe ajépa ndaha'éi katuete virúre oñe'ẽ ipochera, porque ipochera he'ise hína ko'ápe ko he'íva ko ta'angaguýpe okomparti umi mba'e oikuaáva térã pe experiencia. Entonces péa entérope ñanepytyvõ ñandepocherávo umi mba'e ñaaprendéva ñantendeka ótrope. Cierto, añetete Ubaldo. Ha redondeando upéicharõ ko'ã párrafo 5 peve, mba'e la clave hína ñande ñandetujáva ña'eicha hag̃ua ikatu hag̃uáicha ñañepyrũ jacede hína la lugar la ipyahuvévape. Moõ la clave hína oĩ ápe. Fernando. Claro que cada uno, en distintas circunstancias, o concentra porá, ¿verdad?, en cada uno de los trabajos que puede hacer. No importa la edad ni lo que hacía antes, ni porque a lo mejor puede en este momento hacer más cosas que lo que hacía antes con esa edad. Pero el asunto es concentrarse, tener un buen espíritu para Jehová, porque siempre se puede hacer algo en la organización de Jehová. Sí, sí, oĩ porã, oĩ porã, eso sumado, Fernando, pero mba'e la clave, la peteĩ anciano, peteĩ siervo ministerial, ijedávama oprepara hag̃ua la, la espíritu mba'e, Fabián. Claro, iñumilde va'erã ikatu hag̃uáicha okapasita umi imitãvévape. Upéva, upéva la clave, porque la ñande siempre jaikuaaparõ voi ha ñande jaikuaave enterovévagui, ha ótro he'íva ndorekói voi en cuenta, upépe oĩma peteĩ espíritu vai ha ndaikatúima ave ñandekorrehi, ha a veces oĩ peteĩ ñandekorrehi arã ikuahuvéva ñandehegui. Eh? Upévare péa ko punto iñimportante. Péa ndaha'éi la ikuahúva la iproblema hína. La ñande ñande javéva la ñane problema upéicha jave hína. Péro ndaha'éi la Jehová organización espíritu. Eh? Upévare iporãiterei. Excelente enterovéa la pene comentario pehóvo hína che hermanokuéra, aníke pene kane'õti pemopu'ã la pende po. Eh? Jahasa upéicharõ jahechami ko'ág̃a subtema oikéva seis. Perrekonoseva'erã umi mba'e ndaikatúiva pejapo. Pe persóna orrekonoséva umi mba'e ndaikatúiva ojapo, ojadapta la situasiónre, ha ndoikói ojeexihieterei ojapo hag̃ua peteĩ mba'e ndaikatumo'ãiva ojapo. Upéicha rupi, ha'e osegi ovy'a ha omba'apo jejopy. Ikatu ñakompara chupe peteĩ omanehávare ohóvo peteĩ arrivádare. Pe chofér tekotevẽta voi omboguejy la ikámbio osegi hag̃ua arriva. Oho mbeguevéta ningo hese añete, péro osegíta oho hese. Ha péicha avei pe persóna orrekonoséva umi mba'e ndaikatúiva ojapo, ha oikuaa mba'e moméntopepa omboguejy va'erã la ikámbio, osegi hag̃ua oservi Jehovápe ha oipytyvõ ótrope. Porandu párrafo 6. Mba'érepa iporã peteĩ persóna orrekonose la ndaikatúiva ojapo? Emoĩ peteĩ ehémplo, he'i ñande ápe. Mba'ére iporã péa? Péa ndaha'éi ikangýgui ojapo jave, al contrario. Emilio. He'iháicha Proverbios 11, 2, la parte B, he'iháicha umi iñarandúva hína ha'e peteĩ persona iñumíldeva. Ha péva okompara ñandéve peteĩ chofer oho hína rútare ha ojupíta de repente ojapo peteĩ subida, oho hína cuarta-pe. Ha de repente ha'e ndikatumo'ãi pe velocidad oraha ohupi pe altura, ajépa? Entonces mba'e ojapo va'erã? Ojapo va'erã peteĩ cambio, omboguejy va'erã pe velocidad. Ha péicha avei ñande jahechakuaa pe ko'ápe ohechakaháicha ñandéve la persona mayor ya ohasáma mucho tiempo oservi Jehovápe. Entonces ou peteĩ cambio, ramoite nda'areguasúi la ko asignación kóva oñeme'ẽ la 70 años para arriba orekóva peteĩ gran responsabilidad ome'ẽ va'erã imitãvévape. Mba'érepa? Porque Jehová mismo oikuaa la persona de edad avanzada ya fuerza física ndorekomo'ãvéima, pero ojapo ojapo peteĩ cambio radicalmente mba'épe oipytyvõ, ojepy'amongeta he'i che aservíta algo positivo ha oservi porãve iñermanokuérape, ha'e kane'õ'ỹre ha ome'ẽta pe iñexperiencia oipytyvõ ótro imitãvéva, la organización osegíta adelante ha péicha jahecha que mba'éichapa Jehová iñarandueterei ha ome'ẽ tiempo, como oñekomenta haguéicha pe párrafo anteriores, umi levita, porque físicamente ha'ekuéra ojedegasta va'ekue durante 50 años, ha'ekuéra oservi va'ekue tabernáculo-pe haguéicha nde heta mba'e tembiapo ojapo. Ha la umi siervo de circuito ha anciano-kuéra oservíva por año avei, ikatúma oguejy avei pe ojapo peteĩ pequeño cambio, pero upéva nde'iséi que ndaservimo'ãimaha la organización-pe, más bien oservíta pero de manera correcta jahecha ñande la Biblia Filipenses 4, 5-pe. Upeichaite hína. Ha upéva ñandéve ñanepytyvõ ñane ñaneumíldeva, no porque ndarekovéima tal responsabilidad che ja ndaservivéima. No, al contrario, javy'árã pe ñane hermano ykére jaipytyvõ chupekuéra. Peichaite Emilio, eh? Añetete. Ndaha'éi ku como de menos chupe. Bien. Jahechamína párrafo 7, porque japrofundizavéta hína péape. Ñapensamína Barzilai ehémplore. Ha'e orekórõ guare 80 áño, rréi David oinvita va'ekue chupe oiko hag̃ua chugui peteĩva umi ikonsehéro pe palásiope. Péro Barzilai orrekonose la ndaikatúiva ojapo ijedáma haguére ha orrechasa pe rréi oofreséva chupe. Upémarõ he'i pe rréipe oho hag̃ua ivése peteĩ kuimba'e imitãvéva hérava Quimam. Ojapohaguéicha Barzilai, umi ermáno ijedáva ovy'a ome'ẽ haguére oportunida umi ermáno imitãvévape omba'apove hag̃ua. Porandu párrafo 7 he'i mba'éichapa Barzilai ohechaka va'ekue orrekonoseha umi mba'e ndaikatúiva ojapo. Ave jahecha porã peteĩ káso. Gladys Sosa. Sí, Barzilai ha'e va'ekue peteĩ persóna ijedámava ha de múcha experiénsia. Ha'e ikatu kuri opensa ikatupyryha ha ikatuha ogueraha porã ko asignasión pe rréi ome'ẽva chupe. Péro Barzilai, por más ke sea, oikuaáma heta mba'e hekovépe ha iñumílde, ha'e orrekonose ndaikatumo'ãiha okumpli porã pe oférta pe rréi ome'ẽva chupe. Upévare orrechasa he'ívo pe rréipe oasigna hag̃ua peteĩ imitãvape chugui ojapo hag̃ua ko tembiapo iñimportantetéva. Péicha añetete, jaleéri upéva pe rreláto pe Barzilai he'ía, ha ajépa siertoite la he'íva. Ha che, inclusive ja natekotevẽi ni la 80-pe reg̃uahẽ a veces la eñeñandu hag̃ua la oñeñandu haguéicha. Ko'ág̃a ko la sistema ojedeteriorave inclusive. Eh, jaleekue upéva. Sí, Irene? Sí, dice la Biblia, ¿no? La sabiduría está con los modestos. Y este hombre fue realmente modesto, ¿no? Reconoció sus limitaciones y le dio la oportunidad a un hombre más joven que ocupara, que fuera en su lugar. Y bueno, hoy también, ¿no es cierto? Los hermanos mayores también ¿eh? le dan la oportunidad a los más jóvenes a que ellos puedan progresar en, en, la congregación, ser útiles a los hermanos, ya que ellos, ellos tienen la, la energía, la, la, vitalidad, la fuerza, las ganas. Entonces, de buena gana, los hermanos mayores los apoyan a hermanos eh, que, son, que van a ser, eh, que son un beneficio para toda la congregación. Péicha, añetete. Aguyje la ne comentario Irene avei. Eh, Jesús. Sí, importante de pensar porque cuando él tuvo que actuar para ayudar a David, arriesgó su vida. A los 80 años se dedicó a hacer una, una especie de ejército, llevar los alimentos, brindarle la ayuda, así que no fue una persona canguí que decía yo no puedo. Ahora cuando se le ofreció algo que otro lo podía hacer. No, ¿para qué? Si hay otro que ahora lo puede hacer. Así que él delegó porque era el momento oportuno. Exacto. Ja'ekuaa de que en la corte, un privilegio, un rango eh, diferente en la época he'i haguéicha Jesús, ojesacrificákuri. Eh, oñeirõrõguare, oñeikotevẽrõguare, oĩ upépe. Fernando. Claro, y efectivamente ahí él no usó sus fuerzas para poder colaborar, pero sí usó su sabiduría, ahí epa, porque estuvo contribuyendo con alguien que conocía que lo podía hacer mejor. Péicha. Añetete. Aguyje Fernando, iporãiterei, eh, aníke pene kane'õti pemopu'ãvo la pende po, ndapohechái rire, ko'ág̃a jasegi párrafo 8. Jareko gueteri tiempo. Rey David orrekonose va'ekue avei umi mba'e ndaikatúiva ojapo ha oheja ñandéve peteĩ ehémplo iporãitereíva. Ha'e ningo ikorasõ mbytete guive ojapose va'ekue Jehovápe la hogarã. Péro Jehová oavisa chupe upe priviléhio oñeme'ẽtaha ita'ýra Salomónpe. David oasepta la Jehová odesidíva, ha ojapo ikatúva guive oprepara hag̃ua la oñekotevẽva oñemopu'ã hag̃ua upe témplo. Upérõ ningo Salomón imitã ha ndoikuaái gueteri heta mba'e. Upéicharõ jepe, David nopensái va'ekue ivaleveha chugui omopu'ã hag̃ua pe témplo. David oikuaa va'ekue pe projékto osẽ porã hag̃ua odependeha Jehová vendisiónre, ha ndaha'éi pe experiénsia orekóvare umi oñenkargátava hese ni mboy áñopa oreko hikuái. Ojapo haguéicha David, ko'ág̃a rupi umi ijedáva osegi omba'apo jejopy Jehová servísiope oñekambiáramo jepe iñasignasión. Ha oikuaa hikuái Jehová ovendesitaha umi imitãvéva ojapóvape pe traváho anteve ha'ekuéra ojapo va'ekue. Porandu párrafo 8, Mba'éichapa rréi David orrekonose va'ekue umi mba'e ndaikatúiva ojapo omopu'ãsérõ guare pe templo. Mba'éichapa? Ana, Isfram. Gracias, hombre. David oacepta la Jehová omanda va'ekue chupe. Upéicha ha'e orreconoce que ha'e ndojapomo'ãveimaha umi mba'e. Pero, sin embargo, ha'e avei he'i que David ita'ýra Salomón ipyahueterei gueteri ha upévare ha'e omano mboyve he'iháicha ñande Primera de Crónica ohejapaite listo unos cuantos preparativos, heta material oheja ikatu hag̃uáicha ojejapo pe templo Jehovápe g̃uarã. Así es que, por más de que ha'e ndojapomo'ãi kuri péa pe templo, oayuda oipytyvõ ita'ýrape umi material-re ikatu hag̃uáicha ha'e omoĩ ahí umi iporãvéva ojapo hag̃ua Ñandejárape g̃uarã itemplo. Aguyje Ana, upeichaite. Anita Maldonado. Ha David ohechauka upépe la ha'e orekoha la limitación, ha la ndaikatúiva ojapo, o Jehová ndojapokáiva chupe, ha'e ojeprepara oayudave hag̃ua ita'ýrape ojapopaite hag̃ua oñekonsentra he'i umi ikatúvare ojapo ha ndoñekonsentrái umi ndaikatúivare ojapo. Ha upéva oheja ñandéve ejemplo. Péicha añetete, Ismael. Apa. Sí. Ismael, ikatúpa osẽ la sonido porque noñehendúi hína ko'ág̃a. Bueno, ndaipóri problema, Ismael. Aguyje igual. Jacinto. Ha pe jahecha avei ajépa he'i que pe proyecto osẽ porã hag̃ua odependeha totalmente Jehová bendición-gui, ajépa ndaha'éi ku peteĩ ivaleve haguére, otro ijedave haguére, sino totalmente de odepende hína Jehovágui pe aprobación pe trabajo osẽ porã hag̃ua. Entonces, ápe jahecha ajépa he'i haguéicha ojapo haguéicha David, ha ko'ág̃a rupi avei umi ijedáva osegi omba'apo jejopy Jehová servicio-pe. Ha oñekambiáramo jepe asignación, ha'ekuéra avei hikuái ha oikuaa hikuái Jehová obendecitaha umi imitãvéva ojapohápe ojapohápe pe trabajo ha anteve ha'ekuéra ojapo va'ekue. Así que entonces ha'ekuéra péa ko meta ha péa ko pensamiento oreko umi hermano-kuéra ijedáva, ajépa, que osẽ porãtaha la omoĩma guive Jehová en primer lugar. Peichaite, Jacinto, aguyje. Jahechamína pe ta'anga ha ikatu jajapo la icomentario avei ko'ág̃a. Ñamañami pe ta'angáre. Ko'ã ko párrafo-pe ojehecha la oikóva upépe hína. Justina. Es cierto. Upépe ko que David apoiha ita'ýra ikatu hag̃uáicha oñemo'ã pe tema que aunque sea jepe onde la cosa ita'ýra ha'e pensái sino que ome'ẽ chupe prioridad oacepta hag̃ua ko trabajo ha ha'e oapoya chupe. Peichaite Justina, aguyje. Jahechamiemína mba'épa ojapo peteĩ hermano oservi va'ekue peteĩ sucursal-pe, párrafo 9. Ñane tiémpope peteĩ ermáno hérava Shigeo ohechaukákuri orrekonoseha umi mba'e ndaikatúiva ojapo. Áño 1976-pe, ha'e orekórõ guare treinta áño, oñenombra va'ekue chupe oĩ hag̃ua peteĩ komite de sukursálpe. Ha áño 2004-pe, oiko chugui koordinadór de komite de sukursálpe. Upe ha'e Upéi ae ha'e ohechakuaa naimbaretevéimaha ymaguaréicha, ha imbeguémaha ojapo hag̃ua umi traváho orekóva iñasignasiónpe. Upémarõ Shigeo oñembo'e Jehovápe ha oñepyrũ opensa iporãvetaha oikóramo koordinadór peteĩ ermáno imitãvévagui. Ko'ág̃a Shigeo osegi omba'apo kyre'ỹ pe komite de sukursálpe, ndaha'evéimaramo jepe koordinadór. Ohechakuaaháicha, ohechaukaháicha Barzilai, rréi David ha Shigeo ehémplo, pe persóna iñumíldeva ha orrekonoséva umi mba'e ndaikatúiva ojapo, oñesentra umi mba'e si oikuaávare umi ermáno imitãvéva ha ndaha'éi umi mba'e ofaltávare chupekuéra oaprende. Ha'e nopensamo'ãi umi ermáno imitãvéva okompetiseha hendive, síno ohecháta chupekuéra ikompañéro de traváhoramo. Porandu párrafo 4, he'i mba'éichapa peteĩ ermáno oĩva pe comité de sucursal-pe orrekonose umi mba'e ndaikatúiva ojapo. Mba'éicha ojapo. Privilegio neporãva. Chivo. Fabián. Claro, jahechakuaa pe hermano jepe ni privilegio, ni responsabilidad iñimportánteva la orekóva, noñenkariñái upa upe, ndojaferrái upe, sino que orreconoce iñumilde, bueno, arekóma ko edad, ndaikatuvéima amba'apo ymaguaréicha, ja chembeguevéma, na ha tekotevẽ otro imbareteve ojapo ko trabajo. Entonces, oñembo'e Jehovápe ko asúntore, katu hag̃uáicha opensa, bueno, peteĩ hermano imitãvéva ojapo va'erã ko trabajo. Así que ha'e oñekonsentra upévare, otro tojapo la itrabajo ha ha'e osegi kyre'ỹma oservi Jehovápe ndaha'evéiramo jepe coordinador, pero osegi ha'e ojapo la ikatumíva. Ha upéicha ohechauka iñumildeha ha imodestoha. Péicha, añetete. Jorge. Sí, ahí se cita Proverbios 20, 29, que dice que la es una gran lógica, ¿no? Dice, la gloria de los jóvenes está en su fuerza y el de los ancianos en sus canas. Fuerza física, energía, abocado a lo espiritual, obviamente. Y también habla de responsabilidad, habla de experiencia, habla de sabiduría. Y lo que está mostrando como lógica es la combinación de las dos cosas. Qué bueno es combinar la potencia de los jóvenes aplicado a lo espiritual, como también la sabiduría de los mayores abocada a ayudar a los jóvenes a encaminar esa potencia. Por eso, en vez de verse como rivales, como competidores, en realidad son compañeros y que uno aporta al otro siempre. Upeichaite, Jorge, upéicharõ kóva ko párrafope ñamboty hína pe segundo subtema. ¿Eh? Pe segundo subtema, mba'épe ñañembosako'iva'erã he'i upéicharõ. Segundo subtema, ñande ñande edavéva, mba'e jajapova'erã. Fabián. Claro, jahecha kóva ko púntope de que umi ijedavéva orrekonoséva la ilimitación imodéstova, oikuaa moõpepa ikatu ojapo ha ome'ẽ oportunidad umi mitãvévape ikatu hag̃uáicha ojapo pe trabajo. Ha iñexperiencia rupi okapasita chupekuéra. Peichaite, aguyje Fabián. Upéicha. Ko'ág̃a upéicharõ jaavansa jahávo hína ha jaike ko subtema ipyahúvape he'íva pende agradecido va'erã. Párrafo 10. Umi ijedávape g̃uarã ningo umi imitãva ha'e hína peteĩ rregálo oúva Jehovágui, ha oagradeseterei umi mba'e ojapóva hikuái. Umi ijedáva ningo naimbaretevéima, ha upévare oagradese oĩ haguére umi imitãvéva, kyre'ỹ ha imbaretéva ojapo hag̃ua umi traváho kongregasiónpe. Porandu párrafo 10. Mba'éichapa umi ijedáva ohecha umi imitãvéva oĩva pe kongregasiónpe? A ver, familia Lorena. Los hermanos mayores ven a los hermanos, a los más jóvenes como un regalo de Dios, de Jehová, y se sienten muy agradecidos por lo que hacen. Bien, aguyje. Gracias, Melody. Mario. Y la verdad que nos sentimos muy contentos, muy agradecidos por los jóvenes que tenemos en la congregación, por ejemplo. Porque nosotros, como decía la revista, que tenemos que ir bajando un cambio, la verdad nos pone muy contentos ver jovencitos, pero muy jóvenes, cómo se hacen disponibles para participar en las reuniones, dar discursos, participar como lectores de la Atalaya, o con sus capacidades para abrir el Zoom, para que la congregación pueda tener los medios para predicar o disfrutar de las reuniones. La verdad nos pone muy contentos ver que hay jóvenes que no es que le pedimos nosotros, sino que se ofrecen ellos solos para cubrir las necesidades de la congregación. Por eso lo tenemos que ver como un verdadero regalo de Jehová. Peichaite, aguyje Mario, cierto. Upéicha hína jahechami avei mba'éichapa párrafo 11-pe omombe'u ñandéve peteĩ relato oikova'ekue. La Bíbliape jatopa Noemí ehémplo porãite. Ha'e ningo ijagradesída va'ekue ha oheja oipytyvõ chupe inuéra Rut, imitãvéva chugui. Opyta rire viúda, Noemí omokyre'ỹ Rútpe oho jey hag̃ua oĩháme ihentekuéra. Péro Rut he'i jey jey va'ekue Noemíme ndohejamo'ãiha chupe ha oho hendivei Belénpe. Noemí ovy'aiterei Rut oho haguére hendive ha oheja Rútpe oipytyvõ chupe. Upéva ningo añetehápe ou porãiterei kuri mokõivévape. Umi ermáno ijedáva ha iñumíldeva osegi Noemí ehémplo. Bueno, ja mbohovái hag̃ua ko porandu, upéicharõ mávapa omoñe'ẽta ñande Rut 4:13, 16 peve. 4:13, 16 peve. Silvia Riveros. Ha Boaz omenda Rut rehe, upéi oreko hendive rrelasión sexuál ha Jehová ovendesi chupe. Ha opyta hyeguasu upéi imemby peteĩ mitã'i. Upémarõ umi kuña he'i Noemípe toñemomba'eguasu Jehovápe, ha'e ome'ẽ ndéve koestedía peteĩ ne pariénte orekóva pe derécho ndeprotehévo, ha tojekuaauka Israélpe pe mitã réra. Pe mitã ningo nemombarete jey ha oñangarekóta nderehe neg̃uaig̃ui aja, pórke ha'e hína ne nuéra nderayhuetéva membýre. Ko ne nuéra ningo ovaleve ndéve siete ne memby rekovia. Noemí ojagarra pe mitã ha ohupi ijyva ári ha oñangareko hese. Aguyje Silvia, iporãiterei nde lectura he'i, Mba'éichapa Rut 4, 13 ha 16 ohechaka umi ijedávape ou porãha ohejáramo umi imitãvéva oipytyvõ chupekuéra? Ha ave jahecha porã peteĩ rrelátope. Mba'éicha ñanevenefisia. Jesús. Y cómo realmente se recompensó grandemente con la bendición de Jehová, porque las dos buscaron hacer las cosas a la manera de Jehová. Ellos no saben, no supieron después lo que resultó de este descendiente, que vino a ser la cadena de donde viene David y donde viene Jesucristo. Así que por ahí traí la bendición a venir o beneficiar a ustedes. Qué importante cuando uno busca la bendición de Jehová ante todo, más que alguna idea de tener un privilegio mejor. Péicha añetete Jesús. Ubaldo. Añetehápe ejemplo iporãva ñandéve g̃uarã ko'ápe porque Rut ojerurékuri Noemíme oho jeýnte hag̃ua ihentekuérape. Ha Noemí he'i chupe orrechasa chugui upéva, no ndorohejamo'ãi che aháta nendive. Ha upéicha rupi avei okonsegi ha'e pe bendición he'i oguare omenda pe ohohápe ha orresivi peteĩ mitã ha'éva Jehová bendición. Aguyje Ubaldo, peichaite, Gustavo. Muchas veces ajépa peteĩ hermano ijedáma oho ajépa Sapy'ánte ikatukuaa ajépa la upe humildad ajépa oguereko va'erã iporã hag̃ua añetehápe porque ñande edad ove jahávo sapy'ánte ikatukuaa peteĩ mba'e nosẽ guasuvéima ñande ndikatuvéima jajapo porã ajépa. Cualquier cosa rutinaria jepe ajépa. Ha muchas veces ojeofrecéramo ñande algún ñanepytyvõ hag̃ua sapy'ánte ñande orgulloso'i rupi ja'e no, no, che ikatu gueteri ajapo péa. Ápe por ejemplo he'i que Rut he'i jey jey hague Noemípe ohotaha hendivéi ajépa. Ha Noemí iñumilde ha oacepta, oacepta la oho hag̃ua hendivéi. Ha jahecháma ajépa la beneficio ohupytýva. Péicha avei ajépa ñande ñande edáramo jahávo hína muchas veces ñande humilde va'erã avei ajépa ha jahechakuaa que heta mba'éme ndaikatuvéiha jajapo, que además hag̃uáicha a lo mejor cosa rutinaria ñande rogapýpe jepe ha ojeofrecéramo ñandéve algún hermano imitãvéva, imbaretéva, ñandeipytyvõ hag̃ua, bueno, ñande humilde avei jaacepta ha péicha avei ikatu hag̃uáicha jajebeneficia umi ayuda ha'ekuéra ome'ẽvare ñandéve. Peichaite, Gustavo. Aguyje ndéve avei. Párrafo 12 ko'ág̃a. Apóstol Pablo oagradese va'ekue avei umi ermanokuérape oipytyvõ haguére chupe. Por ehémplo, ha'e oagradese umi ermáno oĩvape Filípospe oguerahaka haguére chupe umi mba'e oikotevẽva. Avei Pablo oagradese va'ekue umi mba'e Timoteo ojapo va'ekue hesehápe, ha oagradese va'ekue avei Ñandejárape ou haguére umi ermáno omokyre'ỹ chupe ojeguerahárõ guare chupe préso Rómape. Pablo ningo ikyre'ỹeterei ha oviaha va'ekue miles de kilómetro opredika ha omombarete hag̃ua umi kongregasiónpe. Péro ha'e iñumílde ha oasepta pe ajúda oñeme'ẽva chupe umi ermáno ha ermanakuéra. Porandu párrafo 12 Mba'éichapa apóstol Pablo oagradese va'ekue umi mba'e ojejapóvape hesehápe? Mba'éichapa? Máximo. Pe apóstol Pablo oagradese va'ekue avei umi ermanokuérape oipytyvõ haguére chupe. Por ehémplo, ha'e oagradese umi ermáno oĩvape Filípospe oagradese va'ekue umi mba'e Timoteo. Ha oagradece va'ekue avei Ñandejárape. Entonces vemos que el apóstol Pablo era una persona muy agradecida y un muy buen ejemplo. Peichaite Máximo, aguyje. Virginio. Ohechauka realmente que Timoteo ha'eva'ekue peteĩ mitãrusu oĩva'ekue muy interesado ha isincero va'ekue Ñandejára propósito-re ha oaprende va'ekue heta mba'e porã Pablo-gui ha oaplika entéro mba'e umi oaprende va'ekue chugui hekovépe. Upévare Pablo oagradeseterei y por sobre todas las cosas oagradese va'ekue Jehovápe ombou haguére hendápe umi ermáno omokyre'ỹ va'erã chupe oĩrõ guare préso. Ha Pablo añetehápe ohechauka iñumildeha ha oaseptávo umi ajúda orresivíva ermáno ha ermanakuéragui. Peichaite Virginio, aguyje ndéve. Jahechamína párrafo 13-pe ko'ág̃a mba'éichapa jaaprovechave péva. Pe ermanokuéra ijedáva ikatu hína pehechauka heta hendáicha peagradeseha oĩ haguére kongregasiónpe umi imitãva. Por ehémplo, ikatu oime oĩ ojeofreséva pendegueraha hag̃ua Salónpe térã ótro lugárpe, omba'ejogua hag̃ua peẽme térã ojapo hag̃ua oimeraẽ mba'e peikotevẽva. Péicha jave peagradesékena ha peasepta pe ajúda oñeme'ẽséva peẽme. Penemandu'ákena upéicha Jehová ohechaukaha hína peẽme penderayhuha. Ha ikatu voi upéi oiko pendehegui oñoamigoite. Siémprekena peñeha'ã avei peipytyvõ umi pene amígo imitãvévape oñemoag̃uive hag̃ua Jehováre. Ha peje chupekuéra mba'eichaitépa pevy'a pehechávo umi imitãva oapoja hetave mba'e kongregasiónpe. Pehasákena tiémpo hendivekuéra ha pekasea chupekuéra umi mba'e pehasa va'ekue pende rekovépe. Pejapóvo upéicha, pehechaukáta peagradeseha Jehovápe omoag̃ui haguére umi imitãvape kongregasiónpe. Porandu párrafo 13 he'i ñandéve mba'éichapa umi ijedáva ikatu oagradese oĩ haguére kongregasiónpe umi imitãva. Mba'éichapa? Ninfa. Ha he'i que, por ejemplo, Ikatu oime oĩ ojeofreséva pendegueraha hag̃ua Salónpe térã ótro lugárpe, omba'ejogua hag̃ua peẽme térã ojapo hag̃ua oime. Aguyje Ninfa, eh, pepe problema ahí en internet, eh, pero aguyje la nde esfuerzo ha ne comentario. Carlos. Jahecha haguéicha muchas veces el hermano orekóma peteĩ determinada cantidad de años siempre ojapo heta mba'e la ótrore. Ajépa, ha upéi og̃uahẽvo chupe upéva pe momento, generalmente oñeñandu vai hikuái porque oimo'ã ja oĩma muy disminuido, pero sin embargo oheja va'erã ojejapo hesekuéra cosa por dos motivos. Uno, porque Jesús he'i haguéicha peteĩ manera de expresar nuestro amor ahí, peteĩ cristianismo verdadero hacia otra persona. Ha otro avei es la manera que Jehová ocuida hesekuéra, ajépa. De ahí que pe humildad he'ía ikatu ojedesplega plenamente, por más que muchas veces uno ikatu ojapo cosa ijehe rei opermiti la otras personas ojapo hese. Upe avei oayuda chupe, ojeayuda hikuái los dos, mba'éichapa. En primer lugar ikatu oñe'ẽ pe ipyahuvévape, mba'éichapa ha'e oservi va'ekue Jehovápe ha mba'e bendiciónpa orresivi Jehovágui ha mba'eichaitépa ideprovécho ko'ag̃aite peve chupe pe relación. Entonces upéva omokyre'ỹta pe ipyahuvévape odesplegárõ peteĩ amistad sana, no basado en cosas quizás ni materiales ni egoístamente, sino peteĩ cosa sana, ikatu hag̃uáicha entre los dos oservi hikuái plenamente Jehovápe. Peichaite. Aguyje nde avei, Carlos, ne comentario-re. Ha jaike último subtema-pe he'i pendepojeráva'arã. Rey David ejemplo ñanembo'e avei peteĩ mba'e iñimportantetereíva. Umi ijedáva ipojerava'erã. David ningo okontribui va'ekue hetaiterei pláta ha rrikésa imba'éva voi omopu'ã hag̃ua pe témplo. David ojapo va'ekue upéicha oikuaáramo jepe oñembotuichataha ita'ýra Salomónpe upe projéktore. Ha ñande, oiméramo ñande edáma ha ndaikatuvéima ñamba'apo umi konstruksión ojapóvape Jehová organisasión, lomímonte ikatu jasegi jaapoja ko'ã projékto ñame'ẽvo ñane kontrivusión asegún la ñane situasión. Ha avei ikatu ñakomparti umi imitãvandi umi mba'e ñaaprende va'ekue ñande rekove pukukue. Porandu párrafo 14. Mba'éichapa rey David ohechaka va'ekue ipojeraha? Mba'éicha ohechaka va'ekue péva? Emilio. Rey David ohechauka va'ekue añetehápe ohayhuha Jehovápe ha oipytyvõse la ita'ýra sin experiencia Salomónpe. Upévare ha'e opreparapaite la oikotevẽtava tenonderãme la construcción. Ome'ẽmbaite la irrikésa orekóva, hetaiterei o hetaiterei mba'e oprepara de materiales para el futuro, la construcción. Ha ñande avei péicha ñande un tiempo ñane mitãme tiempo ikatu va'ekue jaservi porã construcción-pe, heta año rejapo diferente trabajo, pero ohasa el tiempo ha jajaperdéma pe fuerza, ya ndajarekóima la capacidad de mitãrusu ojapóva. Pero upéva ñande jaikuaa que un tiempo ñame'ẽma Jehovápe la pe ñanembaretekue, pe ñane capacidad jarekóva. Ha upéva ñande jasegi ko'ã mba'e avei ikatu hag̃uáicha jaipytyvõ umi hermano-kuéra imitãvévape, jahechaka chupekuéra ejemplo porã jahejáva ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra osegi ahí paso a paso, ikatu hag̃uáicha oaprende hekovépe mba'éichapa oservi Jehovápe pe imbaretekue aja. Ha péicha ñande avei jahechakáta hína pe ndaikatúva jajapo, jadelega pe imitãvévape ha jaipytyvõ en conjunto ojapo la cosa iporãva ko organización-pe. Upeichaite Emilio, aguyjémante, jahechamína Pablo mba'épa okomparti va'ekue párrafo 15. Ñapensami avei mba'eichaitépa apóstol Pablo ipojera va'ekue. Ha'e ningo oinvita va'ekue Timotéope, peteĩ kuimba'e imitãva, oho hag̃ua hendive umi viáhe ojapóvape opredika hag̃ua. Pablo noñemohakate'ỹi va'ekue umi mba'e oikuaávare, síno ohechauka Timotéope mba'éichapa ha'e opredika ha oporombo'e. Pe entrenamiénto Pablo ome'ẽ va'ekue Timotéope oipytyvõ chupe ivale hag̃ua opredika ha ombo'e hag̃ua umi notísia porã. Upéi Timoteo oipuru avei umi mba'e Pablo ombo'e va'ekue chupe ontrena hag̃ua ótrope opredika ha oporombo'e hag̃ua. Porandu párrafo 15, Mba'e rregálo iporãitévapa apóstol Pablo okomparti va'ekue Timotéondi? Familia Ramírez. Sí, che gustaiterei Humberto ko párrafo ajépa ñe'ẽ ñandéve ajépa Pablo ha Timoteo raje he'i que pe entrenamiento Pablo ome'ẽ va'ekue Timotéope oipytyvõ chupe ivale hag̃ua opredika ha oporombo'e hag̃ua umi noticia porã. Upéi he'i que upéi Timoteo oipuru avei umi mba'e Pablo ombo'e va'ekue chupe ontrena hag̃ua ótrope opredika ha oporombo'e hag̃ua. Ha péva chéve chembo'e ajépa iporãiterei ke umi en este caso che che allá che chembo'e la Biblia en este caso hína ko'ág̃a astudia ajépa ha pe chembo'éva hína ajépa chepytyvõ ikatu hag̃uáicha avei aaprende heta mba'e ha upéi avei ajépa ajapo hag̃ua umi Ojehechauka va'ekue che ajépa, por ejemplo, en este caso pe Pablo ombo'e va'ekue ajépa Timotéope, ha upéi he'i que upéi ha'e oipuru hague itiempo avei ha umi oaprende va'ekue oporombo'e hag̃ua ótrope. Peichaite Arnaldo, aguyje ndéve ne comentario-re. Ko'ág̃a jahechami mba'épa Sigeo ja ojapo va'ekue párrafo 16-pe. Ko'ág̃a rupi umi ijedáva nopensái ndaideprovechomo'ãveimaha kongregasiónpe ontrenáramo umi imitãvévape. Por ehémplo, Shigeo, pe ermáno aje'i ñañe'ẽ hague, heta áñore ontrena va'ekue umi imitãvévape oĩva pe komite de sukursálpe. Ha'e ojapo upéicha pe Rréino rehehápe ha oapoja hag̃ua pe traváho ojejapóva pe país ha'e oservihápe. Upéicha rupi ha'e ndaikatuvéirõ guare oservi de koordinadór de pe komite de sukursálpe, peteĩ ermáno oñentrena porãma va'ekue ikatu kuri opyta hekovia. Shigeo ningo oĩma mas de 45 áño pe komite de sukursálpe, ha ko'ag̃aite peve osegi oipuru umi mba'e oaprende va'ekue oipytyvõ hag̃ua umi ermáno imitãvévape. Ajépa tuichaite vendisión jareko Jehová puévlope ko'ãichagua ermáno. Porandu párrafo 16, Mba'érepa Shigeo ontrena va'ekue umi ótro ermánope? A ver, por experienciaitéma jahechakuaa. Mba'érepa ojapo? Jorge. Claro, porque el trabajo que hacía, más allá de que él después tendría que hacer un paso al costado, para otros en su lugar, era un aporte a la obra, que eso lo aporta. Nosotros estamos todos sirviendo a Jehová. Entonces, si que disminuimos las fuerzas o de alguna forma mermamos y ayudamos a otros a hacerlo, estamos apoyando a Jehová y ahora que en nuestro lugar de donde servimos. Peichaite, Jorge, excelente. Jaseguíana siempre ko'ã ko'ã ejemplo. Párrafo 17. Peẽ hermano ha hermana-kuéra ijedáva, peẽ ningo pereko, pe, peẽ ningo pende rekove pukukuére pehechaukáma javy'aitereiha jajeroviáramo Jehováre ha jaservi chupe fielmente. Pene ehémplo rupive pehechauka ovaleha la péna ñaaprende umi konsého oĩva la Bíbliape ha ñamoĩ en práktika. Peẽ ningo peikuaa porã mba'éichapa yma ojejapo va'ekue heta mba'e Jehová organisasiónpe. Péro pehechakuaa avei iñimportanteha jajeadapta umi kámbiore. Ha peẽ ijedáva pejebautisa ramóva, peẽ peipytyvõkuaa avei ótrope heta hendáicha. Por ehémplo, ikatu pemombe'u chupekuéra mba'eichaitépa pevy'a peikuaa haguére Jehovápe pende edámaramo jepe. Umi mitãva ningo ovy'aitereíta peẽ pekaseáramo chupekuéra umi mba'e pehasa ha peaprende va'ekue. Jehová katuete penevendesíta tuichaicha peẽ siémpre pendepojeráramo ha pekomparti umi mba'e peaprende va'ekue pentrena hag̃ua ótrope. Lucas 6:38. Mávapa omoñe'ẽta ñandéve jajapo hag̃ua la porandu? Lucas 6:38, Gladys Gómez. Siémprekena pendepojera pende rapichándi ha umi hénte ipojeráta avei penendive. Ha'ekuéra ohykuavóta pende ao ruguáipe hetaiterei mba'e porã, ha ijave hag̃ua ojopy ha omongu'éta, péro lomímonte henyhẽ chovíta. Pe medída peipurúva pende rapicháre ojepurúta penderehe avei. Aguyje Gladys. Ha he'iháicha Lucas 6:38, mba'épa umi ijedáva ikatu ojapo umi imitãva rehehápe? Belén. Claro, heta hermano ijedáva oĩ acostumbrado oaplika hag̃ua pe pe Lucas he'íva, siempre kena pendepojera. Ha'ekuéra siempre oĩ acostumbrado a dar. Y ahora ikatu ja'e que iñejemplo rupive ikatu jahecha mba'éichapa a lo largo de su vida pudieron demostrar y ver cómo ser fieles y leales a Jehová es un ejemplo para los más jóvenes. Entonces, no solamente ha'ekuéra ikatu he'i mba'éichapa Jehová oipytyvõ chupekuéra, sino ikatu jahechauka, ajépa. Entonces, y avei ohechauka iñadaptable, cómo se adaptaron a los cambios, porque la organización dio muchos giros en todos estos años, a lo largo de 20, 30, 40 años, y se adaptaron, se dieron sus lugares a los más jóvenes y aplicaron su experiencia también para ayudar en otros campos, siendo felices mientras lo hacen y no lamentándose por lo que no pueden hacer. Peichaite Belén, aguyje ndéve ahí la ne comentario-re. Jahechamína párrafo paha ko'ág̃a. Umi ijedáva ha umi imitãva oñemoag̃ui jave ojuehe tuichaiterei ikatu oñopytyvõ. Káda uno oreko peteĩ mba'e ivaliósova pe ótro ndorekóiva. Umi ijedáva ningo iñarandu ha oreko heta experiénsia ohasáma rupi heta mba'e hekovépe. Ha umi imitãva katu imbarete ha ikyre'ỹ. Upévare umi ijedáva ha imitãva omba'apóramo oñondive oñoamigoitéicha omomba'eguasúta Jehovápe, ñande Ru yvagapegua ñanderayhuetéva. Ha ha'éta hikuái peteĩ vendisión enterovépe g̃uarã kongregasiónpe. Aguyje Fabián, iporãiterei la nde lectura che irũ. Eh? Ha he'i porandu párrafo 18, mba'éichapa umi ijedáva ha umi imitãva ikatu oñopytyvõ. Eh, familia Ramírez, Lisandro. Los mayores se acercan a los más jóvenes y pueden darse apoyo unos a otros. Peichaite, iporãiterei Lisandro, la ne comentario. Gladys Gómez. Sí, jahechakuaa oguerekoha mba'e, mokõi mba'e iporãitereíva, porque he'i que cada uno oreko peteĩ mba'e ivaliósova. Umi ijedáva ningo he'i iñarandu ha oreko heta experiencia ohasáma rupi heta mba'e. Ha umi ipyahúva umi mitãvéva katu he'i imbarete ha ikyre'ỹ. Upévare ijedáva ha imitãva omba'apóramo oñondivéi, he'i oñoamigoiteéicha omomba'eguasúta Jehovápe. Aguyje Gladys, upeichaite añetehápe, aguyje peẽ enterovéva pene comentario iporãiterei va'ekue ko este día ojekuaa la pejeprepara porã pekomenta hag̃ua ajépa. Jaháta pe recuadro oĩva de repaso ko este día ñanohẽ hag̃ua conclusión ko ñande artículo-gui ha por supuesto jaamindu'u hag̃ua ha upéi jaaplika ñande rekovépe ha ja. Mba'éicha ko'ã kualida oipytyvõta umi ermáno ijedávape ontrena hag̃ua umi imitãvévape? Tenonderã, iñumílde ha orrekonoséramo umi mba'e ndaikatúiva ojapo. Primer porandu jahecháva hína. Anita Ifram. Bueno, ha'ekuéra ohechaukáramo humildad, ohechaukáta oipytyvõseha umi imitãvape. Ohechaukaháicha Filipenses 2, 3 y 4, pe persona humilde ohecha umi ótro tuichavéramo chugui. Ha ha'ekuéra ikatu ohechauka ko kualida oñeha'ãramo oadapta umi kámbiope, omoĩ hag̃ua méta pyahu, ha opensa meme umi mba'e ikatúva ojapo, no umi mba'e ndaikatúiva ojapo. Péicha añetete, aguyje Anita, ijagradecídoramo ijagradecídoramo, mba'éicha ikatúta oipytyvõ. Jesús. Es muy interesante que siempre tengamos presente lo que recibimos, porque a veces pensamos solo en lo que damos. Agradecido es por todo lo que se nos ha dado, reconocer que realmente lo hemos recibido, y por eso lo queremos compartir, porque Jehová nos dio, o sea que no es una propiedad nuestra lo que tenemos, sino que es de Jehová, y queremos devolverla de esa manera, hacer con otros como Él hizo con nosotros. Peichaite Jesús, excelente, iporãiterei. Ha ipojeráramo, generoso, ipojeráramo. Anita Maldonado. Jahecháma haguéicha Jesús he'i va'ekue la ñandepojeráramo ha'e omyenyhẽtéta ñandéve he'i ñande sái ruguái renyhẽ. Ha upéva ikatu jajapo, jajapórõ pe intercambio de estímulo entre jóvenes y mayores. Ha mba'ére upéicha? Porque upépe oĩ Jehová ñañe'ẽramo hese ha ñamomba'eguasúramo chupe ñañe'ẽ javérõ hese ha jajapopaitérõ la oĩva ñande pópe, ha'e ohechapaite upéva. Upeichaite, aguyje Anita ha comentario paha ñame'ẽta Justina-pe. Ñande Paulo ndaha'éi ha'e cosa material-pe sino oipytyvõ pe persona imitãvévape, por ejemplo, Timoteo-pe ombo'e va'ekue ha'e mba'éichapa ha'e opredikava'erã ha Timoteo oaprende chugui. Ha péicha avei heta veces ñande ñaipytyvõ ñane hermano-kuéra imitãvévape ha oaprende hag̃ua avei pe ñande ñaaprende va'ekue ha'ekuéra ikatu hag̃uáicha omoĩ práctica upéva. Aguyje Justina, ha aguyje enterovéva, iporãiterei la pene comentariokuéra, pejeforsa haguére, ha péicha ñanohẽ ko ñande atýgui la iporãitéva. Og̃uahẽ hu'ápe ñande aty péicha ha ja oñemokyre'ỹ enterovévape peavri hag̃ua pende purahéi ryru, purahéi 90, ipyguapýva Hebreo 10, 24 y 25, kóa ko purahéi he'i Ñañeha'ãkena ñañomokyre'ỹ. Ha upéi, hermano Waldo ombopáta ñande ñembo'épe. Ha'e. Ñañakãity peteĩ jey ñañembo'évo Jehovápe. Jehová nde ore Ru marangatu nde tuichaitéva reĩva yvágape, vy'ápe ha agradecido Jehová roñakãity ne renondépe, porque rohechakuaa mba'eichaitépa ore rayhu, rehupytykávo oréve ko'ãichagua alimento espiritual iporãitéva, tanto pe discurso rohenduva'ekue ha péicha avei ko revista Ñemañaha, oremokyre'ỹva ikatu hag̃uáicha rombovy'a ha roĩ porã ne renondépe, Jehová. Roñembo'e ndéve avei opaite ore hermano-kuéra oĩvare ko yvy jerére, Jehová, ohasa asýva opaichagua mba'e vai, ohasáva hi'arikuéra, tanto mba'asy ha péicha avei umi ojepersegíva, Jehová, avei umi ijedáva. Avei roñembo'e ne enteroite ore hermano-kuéra imitãvare ikatu hag̃uáicha ára ha ára avei ikyre'ỹ ha oĩ ne renondépe nde reipotaháicha, Jehová. Ehovasákena enterove pende Pytu Marangatu rupive, taimbarete ha rosegi porã hag̃ua enterove ne renondépe. Roñembo'e nde avei ko congregación Rosario pe roguerekóva guarani, rojapoháicha voi roikóvo tojepytaso mbarete nde ykére ha rombovy'ávo ne korasõ ha avei rojuhúvo umi hénte ipy'aporãva ikatúva gueteri Jehová oñemboja ne organización-re ha roiko pe esperanza porãite rohupytývo pe mundo pyahu hi'ag̃uimbaitémava ohóvo hína Jehová. Rojerure nde avei siempre oreperdonami porque roikuaa Jehová orekangyha ha manterei rojavy ne renondépe. Aníkena ore rekotĩ en cuenta ha oropytyvõ oromehora hag̃ua. Nde Ra'y rupive Jesucristo ha'éva ore Rey, romboja nde roñembo'e ha oreaguyje, rohechávo ore rekove nde pópe ko ára hembýva oréve, ha ha'e rupive ro'e ndéve. Amén, Jehová. Buenos días para todos. Hola a todos, ¿qué tal? Buen día. Hola. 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 Hola a todos. ¿Cómo andan? Hola, hola los chicos. Hola, Máximo. Juan Ignacio. Jesús. ¿Qué tal, Jacinto? El aporte. Hola, Ismael. Abigail. Comentario. Hola. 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 Chao, Ismael. Chao, Ismael. Chao. Chao. Adiós. Hola, tío. Juanpe, buen aporte. Nos vemos, Lucía. Vamos a tener que cumplir Lucía. con esta. Hola, Jorge. Hola. ¿Qué tal? ¿Cómo Hola, andas, ¿cómo Jacinto? andas? Bien, bien, Bien. bien. Me alegro. Todo bien, me Paco, alegro. comentario por A. Hola. ¿Qué tal, Fer? Gracias. Un beso. Ahí están los jóvenes de la, el futuro de la Congre, ¿eh? De la Ah, ¿no es cierto? Sí, sí, mirá, mirá. Los futuros ancianos.